tafyirt anda ara tesqedced awal-ayi taɣawsa. Ruḥeɣ ɣer ssuq, sɣiɣ taɣawsa. Milisa truḥ ɣer ssuq, tesɣa-d taɣawsa, ur necliɛ ara ma yella d baba-s neɣ d yemma-s i tedda. Tanemmirt-im a Milisa. Tura nɛeddi ɣer Nada. Nada, amek i s-teqqareḍ akka i win i kem-iselmaden akka deg uɣerbaz? Isem-is, yesɛa isem akka s tmaziɣt, akka? Isem-is i win i iselmaden deg uɣerbaz, aselmad. Tanemmirt a Nada. Nada tenna-yak dakken win i iselmaden akken deg uɣerbaz neqqar-as aselmad. Tanemmirt-im. Nada, awi-d akka sɣur-m tafyirt anda tesqedceḍ awal-agi aselmad. Ḥemmleɣ aselmad-iw. Tanemmirt a Nada. Nada atan ad ak-teqqar ḥemmleɣ-k ay aselmad-iw. Tanemmirt-im a Nada, akka i d-iwi. Tura ad nɛeddi ɣer tuḥrict-nneɣ Lina. Lina, ula d kemmini daɣen ad m-d-fkeɣ aseqsi. Lina, amek i s-teqqareḍ akka i lweqt s tmaziɣt? Yesɛa akka isem s tmaziɣt? Neqqar-as i lweqt s tmaziɣt akud. Tanemmirt a Lina. Lina teqqar-ak neqqar-as i lweqt s tmaziɣt akud. Ula d kemmi daɣen-nni, awi-d akka sɣur-m tafyirt anda ara tesmerseḍ awal-ayi akud. Nekk sɛeddayeɣ akud-iw akked temdukal-iw. Tanemmirt a Lina. Lina tesɛedday akka akud-is akk d temdukal-is. Tanemmirt-im. Tura ad ɛeddiɣ tuḥrict-nneɣ daɣen Sara. Sara, ula d kemmi daɣen ad m-d-fkeɣ aseqsi. Aseqsi-inu d amek akka i s-neqqar i lkenz s tmaziɣt? Yesɛa isem s tmaziɣt. Amek i s-neqqar? S tmaziɣt agerruj. Neqqar-as agerruj. Neqqar-as i lkenz s tmaziɣt agerruj. Akka. Sara, ula d kemm daɣen awi-d akka tafyirt anda tesmerseḍ awal-ayi agerruj. Tamaziɣt-nneɣ d agerruj ur nfennu. Tanemmirt a Sara. Sara teqqar-ak dakken tamaziɣt d agerruj ur nfennu, ɣur-s azref imi tutlayt-nneɣ d agerruj ur nfennu. Tura ad ɛeddiɣ tuḥrict nniḍen, Laetitia. Laetitia, ula d kemmi daɣen ad m-d-fkeɣ aseqsi. Amek i s-neqqar akka i widak i yeɣɣaren akka did-m deg uɣerbaz? Amek sɛan akka isem s tmaziɣt? Amek i sen-nessawal akka? Widak i yeɣɣaren did-i deg uɣerbaz, nessawal-asen inelmaden. Tanemmirt a Laetitia. Akka wid i yeqqaren akka-yi deg uɣerbaz, ama am kunwi akka-yi, d inelmaden, tusa d inelmaden. Laetitia, awi-d akka sɣur-m tafyirt anda tesmerseḍ awal-ayi inelmaden. Anelmad yura ɣef tfelwit. Yura unelmad ɣef tfelwit. Tanemmirt a Laetitia. Ad wen-id-iniɣ tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tura mi neɛreḍ, nefka-d akka yal wa yefka-d tamuɣli-ines ɣef wayen akka, ɣef tɣawsiwin-ayi i d-nebder akka, neɣ surfet-iyi ɣer wawalen-ayi i d-nemmeslay akka-yi. Yani yenna-d d akken yeqqar mi ara yekker akka ṣṣbeḥ ay arrac, yani yeqqar azul, yeqqar azul i baba, azul a yemma, akka. Laetitia, Milisa teqqar-as akka i tɣawsa, teqqar i lḥaǧa, teqqar-as i lḥaǧa taɣawsa, tenna-ak d akken uɣiɣ-d taɣawsa akk d baba. Tura daɣen Nada, Nada ula d nettat daɣen-nni, tenna-yak d akken qqareɣ-as i win i yesɣarayen akka deg uɣerbaz, qqareɣ-as aselmad, aselmad. Ma d Lina, Lina teqqar i wakud, teqqar-as i lweqt akud, akka i d-iwi ay arrac ad tinim, neqqar i akud i lweqt. Ma d Sara, Sara tenna-k d akken tamaziɣt d agerruj ur nfennu, akka i s-neqqar i lkenz, lkenz neqqar-as agerruj s tmaziɣt. Ma d Laetitia, Laetitia tenna-k d akken neqqar-as i wid yeqqaren akka yid-s, neqqar-asen inelmaden, dɣa yal yiwen deg-sen yiwi-yi-d akka amedya. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen ay arrac, imi i d-terrim akka iseqsiyen-inu. ad nɛeddi ɣer weḥric wis sin, aḥric umi nsemma aḥric n tussna. Deg uḥric wis sin, umi nsemma aḥric n tussna, wwiɣ-d akka yiwen n usentel umi nessawal tiliẓri. Tiliẓri, neqqar-as s tutlayt n tefransist la télévision. Aseqsi amezwar ad yili i Yani. Yani, d acu tḥemmleḍ akka ad twaliḍ deg tiliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ deg tiliẓri ddabex uḍar. Yani iḥemmel ad iwali deg tliẓri ddabex uḍar. Tanemmirt a Yani. Tura ad ɛeddiɣ ɣer Milisa. Milisa, ula d kemmi, d acu tḥemmleḍ akka ad twaliḍ deg tliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ deg tiliẓri amezgun. Milisa tḥemmel ula d nettat ad twali deg tliẓri amezgun, amezgun neɣ umi neqqar akka s tutlayt n tefransist le théâtre. Tanemmirt-im a Milisa. Tura ad ɛeddiɣ tuḥrict-nneɣ Nada. Nada, d acu tḥemmleḍ akka ula d kemmi ad twaliḍ deg tliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ isallen. Nada tḥemmel ad twali isallen deg tliẓri. Tanemmirt a Nada. Tura ad ɛeddiɣ tuḥrict-nneɣ Lina. Lina, ula d kemmi, d acu tḥemmleḍ akka ad twaliḍ deg tliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ deg tliẓri iɣersiwen. Lina tḥemmel ad twali iɣersiwen deg tliẓri. Tanemmirt-im a Lina. Tura ad ɛeddiɣ ɣer tuḥrict nniḍen, Sara. Sara, ula d kemmi, d acu tḥemmleḍ akka ad twaliḍ deg tliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ deg tliẓri isura. Sara tḥemmel ad twali deg tliẓri isura. Tanemmirt-im a Sara. I kemmi, Laetitia, d acu tḥemmleḍ akka ad twaliḍ deg tliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ deg tliẓri aẓawan. Aẓawan. Laetitia tḥemmel ad twali aẓawan deg tliẓri. Imi i nessaweḍ akk yal yiwen yefka-d akka tamuɣli-ines ɣer d acu i iḥemmel akka ad iwali deg tliẓri. Ad s-iniɣ tanemmirt-nwen ay arrac. Ula d nekki daɣen ɣur-i akka tabadut akka d tamecṭuḥt kan akka ɣef wallal-agi neɣ umi neqqar d allal n taywalt, la télévision neɣ tiliẓri s tmaziɣt. Nenna-d dakken amdan yuḥwaǧ akka ad isel i wayen iḍerrun deg umaḍal. Nezmer ad d-nini dakken ger zik d tura ad naf aṭas lemgarda i yellan. Zik ulac akka-yi allal-ayi n tliẓri. Zik yezga akka lkanun d amwanes-nsen. Am ad d-nini, as-fkeɣ akka, zemreɣ ad s-fkeɣ akka aseqsi i Yani, ad s-iniɣ ma tessneḍ akka d acu i d lkanun, ur yessin ara, d ayen i ɣ-yesḥasfen akka, imi arrac n tura ur ssinen ara akka d acu, d ayen i ǧǧan akka, ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ akka n zik. Nenna-d d akken zik akka, imi ara d-awin akka isallen, neɣ imi ara bɣun akka ad slen akka d acu i iḍerrun akka deg tudert-nsen, neɣ deg taddart-nsen, ad naf rezzun akka ɣer tudrin, ad naf ttemlaqan neɣ ttemlilin akka-yi deg tejmaɛt. Ma yella d tulawin, ttemlilint deg tala. Nezmer ad nini daɣen ula d taṭwiqt daɣen-nni tesɛa azal-is zik, amedya ad d-beddeɣ akka nekki deg ṭṭaq, tayeḍ ad d-tbedd deg ṭṭaq, ad nembaddal tiktiwin. Ad d-nini daɣen zik akka-yi, mi d-tekcem akka tiliẓri ɣer yal axxam, yal wa, naf d akken arrac-nneɣ imecṭaḥ zgant akka wallen-nsen, ur ttekksent ara akka ɣef tliẓri. Ad naf d akken tafat ad tnes, imawen ad gugmen, ulac akkenni agerruj-nni n zik, win i d-isemlalayen akka lkanun-nni. Tura ad naf d akken tiliẓri teṭṭef amkan-is tura deg lawan ay nella. Imi arrac-nneɣ imecṭaḥ zgan kan ttwalin tiliẓri. Nezmer ad d-nini d akken yal axxam tura ad naf ɣur-s tiliẓri. Imi nezmer ad nwali, nezmer ad nsel i wayen akk iḍerrun deg umaḍal neɣ deg tudert-nneɣ n yal ass. Ihi, imi i d-ssawḍeɣ akka, fkiɣ-d akka tabadut-inu ɣef tliẓri. Ad d-niniɣ, nessaram d akken, ad s-niniɣ tanemmirt tameqqrant i warrac-nneɣ. Nessaram d akken wwin-d akka tikti ɣef usentel i d-nwi ass-ayi. Wa s-niniɣ daɣen i wid i ɣ-d-ittwalin lawan-a, ad s-niniɣ tanemmirt-nwen ula d kunwi. Nessaram d akken nella-d fessusit fell-awen. Rǧut-aɣ ihi ddurt i d-iteddun, ma ira-d weḥnin, s yar imir ad ken-d-naf deg sser akk d liser. Tanemmirt-nwen. tizwi, mi nugi ad nbeddel tikli, nehṛen-aɣ amzun d ulli, wa s lebɣi, wa nnig lebɣi, wa s imenɣi. Aql-aɣ nedder armi nwala izan ččan lɣizan, ansi s-nekka mačči syin, tafat texsi gar wallen, lemḥayen zdat n iɣeblan, talwit d tin ur nban, a wi ččan ayla seg ddunit-a, ini-n sers tufra, am akka i tenza tmurt-a, wa isenned wayeḍ itekka, deg armi ɣran tiḥila, ǧǧan-t-id imezwura, win yeṛwan yexdeɛ Ṛebbi, meɛna nekkni ur nelli, widak yettnadin rrbeḥ lexsara. They eat everything we grow. They wanna make us crazy, but we don't need your fucking glory. We just need to be happy, yeah. Ugin ad kfun leǧruḥ n wasmi d-nekker d acetki. Asirem isuffeɣ ṛṛuḥ, d tarewla i nettnadi. Ameqqran-nneɣ d amecṭuḥ, abrid ḥaca ur nufi. Aɣ-sxedmen, aɣ-susmen, aɣ-ɛefsen, aɣ-ɛezlen. Win d-inefsen ad s-dewlen, akken i ruḥen wid nessen. Wa s ufus wa d lgirra, mačči am id-igran tura. Mlet-aɣ wanam n tura, yenza lḥess kullec yekfa. Wi ččan yeṛwa yettu tarwa, yettu azekka yerna aẓekka. Lmut mačči yiwet, yemmut win inekkren laṣel-is, wi isetḥan s tmeslayt-is, yemmut wi ixedɛen gma-s, lgirra deffir weltma-s, amezruy d win i d lsas, aẓar ittabaɛ gma-s. They eat everything we grow. They wanna make us crazy, but we don't need your fucking glory. We just need to be happy, yeah. Anwa ur nessarem ara deg yiwen n yiḍ yeččuren d itran, mi yettxezzir deg yifeḍ n yigenni i d-yeskanayen iman-is i yiẓri-nneɣ? Ad tbateḍ di tillas s leɛǧayeb ifuqen n wayen ttwalint wallen d wayen ur ttwalint ara, d-yellan si Ṛebbi weḥd-s. Akka i yura Victor Hugo. Mačči d taɣuri neɣ d almad ara nelmed Ṛebbi, meɛna d asteɛǧeb i d-yerna mi ara nelli tarwiḥt-nneɣ i tidmiwin i d-iɣellin seg ubnabak. Di tazwara, llant tillas. Syin akkin, yella-d uṣeɛṣeɛ i d-yeglan s tlalit n umaɣrad deg nella, tallunt d littaɛ n yigenwan, akud d lweqt, d wayen akk ttwalint wallen. Si leqdim n zzman, d igiman n yiseggasen, amdan izrew anagraw afukan. Yeɛreḍ ad ifhem laṣel n yiṭij, n waggur, d imtiwgen. Iruḥ, iruḥ ad inadi tilmicin i d-newwi seg waggur, aɣebbar n yitri bu tiqqad, d tilmicin n waḍu afukan. U deg iseggasen i d-iteddun, ad neḥḍer i tiwfitin, ad neḥḍer i tiwfitin timeqqranin. À de très grandes découvertes. Amdan, seg wasmi yella di lqaɛa-yagini, irfed aqerru-s s igenni, yettwali-t, yettwali itran. Iwala kra n teftilin deg igenni ceɛlent, yebɣa ad ifhem, yebɣa ad ifhem d acu-tent, acuɣer i llant da, acuɣer i nella dagi kamel. Ihi amezruy umeɣrad icudd ɣer umezruy n wemdan. Anamek n waya, d akken amezruy n lɛebd yettwali ameɣrad akken yebɣa ad t-yefhem, acku d lɛebd i ifehmen ameɣrad, dɣa nettaɛraḍ deg iseggasen-a ineggura ad nefhem ugar amek i d-iruḥ, amek yexdem, amek ileḥḥu, amek yettbeddil di lweqt. Ma nebɣa ad d-nini anida i yebda umeɣrad, ad d-nini yebda deg yiwen n lweqt umi qqaren aṣeɛṣeɛ ameqqran. Meɛna awal-a qqaren-as tiẓri, yeɛni tiẓri n uṣeɛṣeɛ ameqqran. Anamek n waya, sya ar tura, akka i nettwali leḥwayeǧ ḍrant-d, ur neẓri ara ma d ṣṣeḥ akka i tella, ma d tiẓri-a i d tidet. D acu i d tiẓri n uṣeɛṣeɛ ameqqran? Anamek-is d akken ameɣrad yettimɣur. Tura nettwali-t mi ara t-walin imesluniyen di tserɣinin-nsen neɣ imusnawen n tfizikt n yitran, nnan-d d akken yettimɣur, yettimɣur di lweqt. Ihi ma nuɣal ɣer deffir, ad t-naf yeddukul, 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 alamma d yiwet n tneqqiṭ. Taneqqiṭ-a tella deg wazal n 13,7 imelyaṛen n iseggasen ɣer deffir. Aṭas, meɛna d wa, gar ciṭ d waṭas, i d leɛmer n umeɣrad. D yiwet n tneqqiṭ teddukul akk ayen akk i nettwali deg umeɣrad, yeɛni tazmert-a yakk i nettwali d wayen akk yellan d tanga, teddukul deg yiwet n tneqqiṭ yeḥman mliḥ mliḥ. Lɛebd seg wayen yettxemmim, ur yezmir ad issugen neɣ ad issefhem tazmert yellan di tneqqiṭ-a. Taneqqiṭ-a teṭṭerḍeq, ɣef waya i as-semman aṭerḍeq neɣ aṣeɛṣeɛ ameqqran. Syin, teffeɣ-d tanga-nni s lekmal-is s tezmert meqqren. Aya yeḍra-d deg yiwet n tisint, deg-s ḍran-d leḥwayeǧ ifuqen nezzeh. Dɣa iwulem ad d-nini d akken uqbel lweqt-a, ulac d acu yellan, ulac maḍi. Ur d-neqqar ara d ilem, meɛna neqqar-as arwas. Yeɛni ulac acemma. D acu i yellan uqbel-is? Ur neẓri ara. D acu yellan daxel la bulle-nni di lweqt-nni? Tella l'énergie. L'énergie-nni ur ẓran ara ansi d-tekka, mais ils sont sûrs belli tella l'énergie. Tella lḥamu daxel, la température qui dépasse des millions de degrés Celsius. Donc tella l'énergie, yella lḥamu. Mbeɛd, juste après, 1 trillion de secondes et 2, c'est-à-dire 2 trillions de secondes, segmi d-ilul l'univers, l'univers-nneɣ d'un seul coup yuɣal azal n tmenya iberdan azal n lqaɛa-agi, azal n volume-ines, azal n lqaɛa-agi. Mbeɛd, un autre trillion de secondes yuɣal gigantesque, c'est-à-dire yimɣur d'un seul coup, yuɣal énormément. Ameɣrad deg nella yesɛa aṭas n tgalaksiyin. Seg-sent tin deg i nella, neɣ i yella unagraw afukan iwumi semman aɣaras n walim neɣ Mahellaw, Voie lactée, di tmaceɣt. Anagraw afukan yesɛa tesɛa n yimittiwgen anida tella lqaɛa ideg i neddar s talsa d wayen akk i tt-iɛemren. Imettiwgen-a tezzin ɣef yitri umi neqqar tafukt neɣ iṭij. Iṭij di zzman aqdim yella d arebbit i waṭas. Dɣa ɣer iferɛunen ttarran-t ɣef iqerray-nsen. I nekni tura d aɣbalu n wafud, d yiwet n takurt n tmes i d-yettaken lḥamu d tafat. Takurt-a tugar lqaɛa s 110 n tikkal. Lḥamu-s tettaweḍ ar 15 imelyunen n tfussniwin di tlemmast-is, ansi i d-yettaǧew akk afud-is d uẓiẓref n helyum d lhidrujin. D imi i d-ittḍeggir abbu yerɣan ara yawḍen ɣer 6 n wagimen n tfussniwin i d-yettawin lemwaǧi n ddexxan d wabbu i d-yettawḍen ɣer lqaɛa ideg i nella. D acu kan, cwi tella-d yiwet n tzibba i ɣ-yettqilin ɣef wabbu-ya, talfi, tudert ur tettili. Le système solaire est un système qui est composé principalement du Soleil et des planètes. Anagraw afukan d anagraw yesɛan tafukt d imettiwgen i as-itezzin. Nnig n imettiwgen-a, llan yitran uɣzifen neɣ bu tekyuḍin, igunguren d tanga. Ihi, mi ara d-nemmeslay ɣef unagraw afukan, d tagruma n yiṭij d wayen akk itezzin ɣef wayen umi neqqar tafukt. Itri-nneɣ, iṭij, d itri iwumi neqqar tamɛuct tawraɣt ilemmasen, d itri alemmas ara naf s tuget deg umeɣrad. D itri alemmas. Am akk itran, txelq-d tezmert-is deg wul-is ideg yella s wudem agejdan hidrujin. Hidrujin-a yettuɣal d helyun s ttawil n tmiggawin tiɣisanin i d-yettaken tazmert-a. Tazmert-a tameqqrant s talɣa n ifuṭunen, s talɣa n tafat i d-yettalin ɣer tasnast s ubeddel n ifuṭunen. Vers sa surface par les échanges de photons. Donc, ihi, tazmert i d-ittwaxelqen deg wul-is tettɣima 100 ɣer 1 000 000 n yiseggasen i wakken ad taweḍ ɣer tasna n tafukt, tasna-ya yettirriqen. Ma neɛreḍ ad nefhem cwiṭ iṭij, nezmer ad d-nini dakken yesɛa ul iɣef i d-mmeslayeɣ, yeɛni i d-ixelqen tazmert-a taɣisant, syin yiwet n teɣzut tamarant. Di lsas, d abeddel n tezmert-a, s tezmert-a i d-ittwaxelqen deg wul, i d-ttalin s tarrayt tafuṭunit, s tarrayt tamarant, yeɛni abeddel neɣ ajelleb n tafat. Syin taɣzut tarusluyant, tura tagnawin ttwawint-d s imussuten, yeɛni imelli, ahidrujini, ahilyuni, i yerɣan nezzeh ɣef ddemma n teẓɣelt d wayen i t-isseddayen, i yettbeddilen imukan, alamma yelḥeq ɣer tasna mi ara yessiweḍ yid-s tazmert-a. Syin tella tegnawt i yesɛan ayen yettusemman, i yesɛan aṭas n tissa, dɣa tagnawt-a tettzenzir s tafat s talɣa n ifuṭunen. Dɣa tafat i aɣ-d-yettawḍen d tafat i nettwali si lqaɛa d imettiwgen akk nniḍen. Si lqaɛa, nettḥemmil ad neqqim seddaw-as, ad nesseḥmu. Iwulem i tudert-nneɣ, mebla yes, tudert ad temḥu. D imi di tɣermiwin yezrin, ḥesben-t am urebbit. Tafukt twulem i tudert, dɣa nettwali akk isekla d yimɣan ttnadin tafat mi ara gemmun d asawen deg unadi n tafat n tafukt. Syin, mi d-neffeɣ si tafukt, ad aɣ-d-qabel Merkur. D yiwen umtiweg iqerben ugar ar yiṭij. Merkur neɣ Yakuc n ttjara d iminigen. Isem-is s tegrigit d Hirmis. Di laṣel, yella d ayakuc n usṭag neɣ ustajer. Meɛna d leɣlaḍ i d-yellan gar Hirmis n Igrigiyen i t-icuban di kra n lewṣayef, ladɣa d yirkasen mafriwen i as-yettaken tazmert ad iferfer. Isem-a, wissen ma yusa-d si leqruba-nni-s ɣef yiṭij, imi ahat sɛan amkan n usiweḍ gar Ulamp d yimdanen. Merkur, iqerben ugar ɣer yiṭij-nneɣ, teḥma nezzeh, 400 n tfasniwin taṣebḥit, yettṣubbun neɣ yettadren ɣer wuddun n 200 tameddit, yeɛni deg yiḍ. Abeɛɛa neɣ ul-is akk iga s wuzzal. Yiwet n tiqcert meẓẓiyen maḍi sufella, tettwasisten s iḥnacen. D imtiweg amecṭuḥ i iweɛren ad t-nwali si lqaɛa, meɛna nezmer ad t-nwali taṣebḥit ɣer tafrara d tmeddit, acku amnenniḍ-is, imi d amnenniḍ n daxel, ihi nezmer ad t-nwali kan di tdamcact d tmeddit ɣer leḥmurga. Ihi d imtiweg ara nwali ileḥḥu s tɣawla deg igenni, acku amnenniḍ-is n daxel tettezzi. Amnenniḍ-is ɣef yiṭij yettdumu 88 wussan, ma d tuzzya-s ad tili deg yiwen d uzgen ɣef tuzzya-s ɣef yiṭij. Teḥma aṭas, ur tesɛi ara tagnawt. Di tumgisent tagrigit, d imtiweg iwumi nessawal imceggeɛ iṛebbiten. Acku d yiwet n lḥaǧa i nettwali tettazzal deg igenwan i yetteddun seg yetri ɣer wayeḍ, dɣa xemmen dakken icuba imceggeɛ i yettawin isallen neɣ iznan seg yetri ɣer wayeḍ. Icuba aggur, meɛna ur isɛi tignewt. Yeḥreq seg yiṭij, yettwasṭerḍeq s tgersiwin, météores. Ulac akk d acu ijebbden deg-s. Tebɛed ɣef yiṭij s wazal n 60 imelyunen n ikilumitren. Teddawar-d ɣef yiṭij deg wazal n 88 wussan. Ihi, aseggas n Merkur deg-s 88 wussan. Akdu-is, diamètre, d sin d uzgen uddun n win yimtiweg-nneɣ. Tazɣelt-is deg wass ɣer 400 n tfusniwin, ma deg yiḍ tettaweḍ-d ɣer uddun 170 tfusniwin. Lejdud-nneɣ, mi ttwalin deg yigenwan d ccḍeḥ n wayen akk yellan deg-s, ama d itran neɣ d imtiwgen, ḍellun-asen kra n tzemmar, yeɛni ismawen d tẓulin, les vertus, ɛlaḥsab n wayen akk ttwalin. Dɣa, ma nger tamawt ɣef yitri n umeksa neɣ amɣarri iwumi semman tayakuct n tayri d ccbaḥa, mačči d acabi i tettcabi lqaɛa deg nedder? Aya yettawi-yaɣ ad negzu d akken lejdud-nneɣ ttamnen d akken deg-s i tella lǧennet. Nerza ar umɣerri neɣ ayen umi i nessawal itri umeksa. Si talɣa-s icuban lqaɛa deg wammas-is, nḥetteb-it am takna. D acu kan ma yella nenwa nezmer ad nidir deg-s. Ihi aya d tiselbi maḍi. D lǧahennama. Tesɛa tagnawt yettwaxedmen s CO2 d lkarbun. Dɣa lkarbun-a iselɣen akk tagnawt-is, yiwen n leɣmam meqqren, yeɛni iɣumm-itt armi lḥamu deg imeɣri meqqret am tin idqedqen. Tazɣelt tettaweḍ ɣer 700 n tfusniwen nnig n yilem. Nesɛa daɣen yiwen n uzayaḍ d usigna n yimuɣas ukebri. Ur nezmir ara ad nidir deg-s xas akken d takna n lqaɛa, imi kifkif-nsent deg wakdu-nsent. Tettezzi ɣef yiṭij iɣef i tebɛed s 108 n ikilumitren di 224 ticcewt 7 n wussan. Isem-is agrigi d Afrudit. D nettat i d imtiweg ucbiḥ akk deg unagraw-nneɣ. Dɣa tesseɣḍel acḥal d ul ama n iṛebbiten neɣ n wid n yemdanen. D azamul n umsirew. Tettmettil daɣen aramsu yessengaren. Tcuba takurt deg nella. D acu kan, dagi i teḥbes ttecbiha, imi tesɛa yiwen wabbu hrawen ineqqen d tzuɣlin n ǧahennama. D imtiweg icuban mliḥ mliḥ, icuban tin n lqaɛa. Tettezzi s ttawil ɣef yiman-is, d imi i tesɛa idis, idis iwehhan ɣer tafukt i yerɣan nezzeh, d yidis nniḍen idergen i isemmḍen mliḥ. Ihi, tesɛa azilal azeɣlan i imeqqren mliḥ, acku tettezzi s ttawil ɣef yiman-is. Sin-agi imtiwgen, Merkur d Umɣerri, ur sɛin ara igensa, yeɛni ur sɛin kra n wanga neɣ n usenga i yettezzin fell-asen. Am akken i d-nenna, yettwassen s yisem n yitri umeksa, imi i t-nettwali ama deg walluy n wass neɣ di tmeddiyin, mi ara d-yejbu yiḍ, yeɛni mi ara ssufɣen imeksawen lmal-nsen d mi ara ten-id-rren. Imi tqerreb ɣef yiṭij, tettezzi fell-as, tettabaɛ-it deg yigenni-nneɣ. D ccbaḥa-s i d as-yefkan isem-a n umɣerri ɣef ddemma n tyakuct timɣerrit, imi tecbeḥ aṭas, yerna tecceɛceɛ d ayen kan s yiwen n yini azegzaw ifazen. Seg zik tettwaḥseb am takna n lqaɛa-nneɣ armi i d-usant tissenqad n tallunt. Tura, neẓra d akken amɣerri ur yesɛi i t-icerken d lqaɛa ideg nedder, siwa di tiddi-s. Tignewt-is teččur d tangit n lkarbun s ṭṭaqa, azal n 90%. Syin, ad d-yas laẓuṭ deg umkan wis sin. Lḥers neɣ dderk n tegnewt yugar win n lqaɛa azal n 90 n tikkal. Nerza tura ar wanida nniḍen. Nekka ɣer lebɛid. Neptun d imtiweg aneggaru. Yettusemma Poséidon neɣ aṛebbit n lebḥur. D takna n Uranus. Imtiweg wis tmanya i yellan d Neptun, i yekfan tazrirt n rebɛa n tɛejkurin i yellan d Ubdir, Saturnus, Uranus d Neptun yellan d taneggarut. D taɛejgurt tazeggaɣt i yesɛan ul yegres umi i d-zzin idɣaɣen d lgaz. Tesɛa ini d azegzaw, ɣef waya i as-semman Neptun, ɣef ddemma n uṛebbit n lebḥur di tumgisent taṛumanit. Tesɛa isebkan, yerna ɣur-s aṭas igensa i itennḍen fell-as. Tura, imusnawen ur ḥsiben ara Pluton am imtiweg, d imi neɛzel-itt am akken i t-yebɣa wawal n imesnulliyen. Anagraw n tafukt, imtiwgen n wakal neɣ turrigin, tineggura-ya. Nesɛa syin akkin tagrumma n kra n tfekkiwin timecṭaḥ i yettezzin ɣef tafukt, ayen umi nessawal imtiwgen imɛucen neɣ ikundacen, tin mucaɛen akk d Pluton. Llant aṭas, yerna nessaram ad d-naf tiyaḍ mebla leḥsab, acku tid akk itezzin ɣef tafukt yesɛan ṭṭbiɛa-ya, ladɣa di tɣeggaḍt n Kuiper i yesɛan aṭas n tfekkiwin. S tidet, yewɛer akken ad tent-nefreṣ si lqaɛa, acku d tifekkiwin timeẓyanin ibeɛden mliḥ, ibeɛden mliḥ. Ihi ur d-ttẓenzirent ara tafat, dɣa imi beɛdent akka, yewɛer akken ad tent-iwali bnadem. Neptune terza-d ɣur-s yiwet n tikkelt timsenqedt Voyager 2 deg useggas n 1989. Tignewt-is teččur d abbu n miṭan. D acu kan di tama-ya, abbu-ya d asemmaḍ ugar ɣef win n Uranus. D aya i d as-yettaken ini azegzaw. Neptune itezzi ɣef yiṭij. Iwakken ad yeg yiwen imdewwar, ilaq-as 164 ticcert 79 n yiseggasen. Mi d-nekka ar deffir, nufa-d Uranus ad aɣ-yettraǧun akken ad aɣ-d-yessken talɣa-s n wegris. D mmi-s d arfiq n Gaya akked d-yesɛa tarwa meqqren. D netta umi qqaren arebbit n igenni. Imi yesɛa aṭas n dderya, yeffer-iten di lqaɛa am tillas iqesḥen. Isem-is yekka-d ɣef yisem n urebbit aṛumani. Tigres yellan deg-s ad as-yefk ini n tmellalt mellulen. D William Herschel, amasnullan abujad d umẓawan yella, i tt-id-yufan i tikkelt tamezwarut deg useggas n 1781. D imtiweg wis tlata i imeqqren deg wayen yeɛnan tuyert, d wis rebɛa deg wayen yeɛnan tuffayt. Uranus d imtiweg urrig, yesɛa ugar n ubeɛɛa adɣaɣan, agris zdaxel, syin abeɛɛa adɣaɣan, ɣer taggara iqecran n wurrig. Yesɛa isebgan rqiqen ugar ɣef wid n Saturnus. Yesɛa isebgan i d-nufa acku mi ara d-iɛeddi kra n yetri neɣ afekkiw deffir-s, nettwali asifes n yetri-a i nezmer ad d-nessefhem siwa s tilin n isebgan. Uranus tesɛa ṭṭbiɛa n yiwet i d-ittwufan s tserɣint, acku xemsa timezwura, yeɛni Merkur, Imɣerri, Gaya, Mezwaɣ d Wubdir, ttwassnen yakan si teglest. Nesneqd-itent, nezrew-itent, meɛna seg yimiren, meɛna Uranus nufa-tt-id s tserɣint, dɣa nessenqed yerna nezrew tiddin-is. Ufan-d dakken tikli-s tettwexxir di kra n talliyin neɣ zwarent di talliyin tiyaḍ, d ayen i aɣ-yeǧǧan ad negzu dakken yella imtiweg nniḍen, d Naftun tis tmanya, ikeffun tazrirt n tɛejgurin, Ubdir, Saturnus, Uranus d Naftun. Tettezzi ɣef yiṭij di 84 iseggasen. Yal yiwen seg isfuyla-is yettwasfiw seg yiṭij azal 42 iseggasen. Syin ad yuɣal ar tesmuḍi taqesḥant i 42 iseggasen nniḍen. Tiwinas-is ttwasneqden deg isulaḍ-nsen deg useggas n 86 mi tɛedda tama-s timsenqedt Voyager 2. Nekka-d d akessar, newwi abrid ɣer Saturnus. D imtiweg wis setta deg unagraw afukan, ma yella nwala ɣef umeccaq yellan gar-as d tafukt. Meɛna d tis snat ma yella nwala tiddi-s neɣ litteɛ-is seld Ubdir, Jupiter. Isem-is agrigi d Kronos. D netta i d arebbit n tyerza d iɛeqqayen. Meqqar ugar, d baba-s n Zeus d mmi-s n Uranus d Gaya. Iwakken ur as-tettruḥu ara tgelda-s, yečča arraw-is, siwa Zeus i teffer yemma-s. Iqubel-aɣ-d wayen umi neqqar tawinest. D taɣeggaḍt i s-yernan ccbaḥa ugar. Dɣa yettwaḥseb am umtiweg icebḥen akk deg unagraw-nneɣ afukan. Saturnus d imtiweg yeččuren d abbu, tezga-d d tis snat. Ma yella nektal ammas-is, ad tt-naf dakken tugar lqaɛa s 10 imuren. D acu kan, ur neẓẓaw ara ɣef waman. Dɣa, limer nezmir ad tt-nessers ɣef temda wessiɛen, ad d-ifliw ɣef waman. Tiwinas n Saturnus d anejmuɛ n yihedran n ugris d iceqfan n yidɣaɣen igersen ittezzin ɣef tɛejgurt-a. Tiwinas-a rqiqit nezzeh, ɣas ma yella ḍelqen ɣef igiman n ikilumitren. Yeɛni ur zeglen ara agim n lmitrat di tehri. Syin, nekka-d ɣer ubdir neɣ Jupiter. D netta i d amezwaru yakk deg yimtiwgen unagraw deg wayen yeɛnan tiddi d littaɛ. Ɣer Igrigiyen, d netta i d arebbit irebbiten. Nezmer ad nessers 1400 n yimtiwgen-nneɣ deg-s. Ma nejmeɛ-d akk imtiwgen yellan deg unagraw-nneɣ, ur ssawaḍen ara tiddi n ubdir. Ahat ad ssiwḍen s ciṭuḥ kan azgen-is. Zzin-as-d azal n 63 n yisenga, d rebɛa n twinas rqiqen, dɣa neḥseb-it d agellid n yimtiwgen-nneɣ. Ubdir d imtiweg meqqren nezzeh. Abeɛɛa neɣ ul-is meẓẓi, meɛna yesɛa yiwet n tegnawt meqqren lqayen nezzeh, deg-s yiwet n tɛeǧǧaǧut neɣ ccama tazeggaɣt irekden i yellan ddeqs aya, ula di lweqt n Galilée. Timeḍqatin anida iǧhed dderk n tegnawt werǧin nɣab. Amtiweg-a yesɛa weḥd-s azal n 60 igensa i yettennḍen fell-as, akkit cebḥen i merra, i yesɛan amezruy imgaraden i aɣ-islemden aṭas ɣef wayen akk i d aɣ-d-izzin. Sur le monde qui nous entoure. La géante rouge par excellence, elle D taɛejgurt tazeggaɣt ifuqen akk tiyaḍ. Tesɛa taẓayt yugaren akk ifekkiwen i d-yeqqimen seg unagraw afukan. Ḥala iṭij. Yesɛa abeɛɛa adɣaɣan, yezzi-yas-d wurrig, ladɣa ahilium i itezzin s tɣawla. Yiwet si ṭṭbiɛa-s d yiwen n uḥeǧǧaǧu, d yiwet n ccama tazeggaɣt i yellan d leqrun aya, yerna akka ara tdum d leqrun. Tesɛa aṭas n isenga ɣef ddemma n wejbad-is. Tesɛa azal n 16, anda rebɛa seg-sent i yesɛan talɣa n waggur-nneɣ: Ganymède, Callisto, Europe d Io. Agguren-a sɛan azal ɣur-neɣ, acku xas akken ubdir d imtiweg ideg ur nezmir ad nidir, i ibeɛden ɣef teɣzut n tudert, meɛna imessuyen i as-itezzin, yeɛni agguren i as-itezzin, zemren neɣ sɛan azal i lefhama n tudert di lqaɛa. Timsenqad n tallut n Temrikt, Pioneer 10 d 11, d Voyager 1 d wis sin, yettwaceggɛen deg useggasen n 70, seknen-d tisfifin s yini d asigna d ifertunen i yettɛeǧǧiǧen di tegnawt-is. Yiwet si tḥeǧǧaǧuyin-is d ccama tazeggaɣt, d yiwen uɛeǧǧaǧu izemren ad iɣumm akk lqaɛa deg nettidir. Tiwinestin n Ubrir ttufant-d s temsenqedt Voyager 1 deg useggas n 79, mi tella tettṣewwir deg yidis iṭṭelmen n Myittiwga. Wigi, imi rqiqit, ur ten-nettwali siwa ma nekka-yas-d mgal tafat. Rebɛa n twinestin-a mcubbakent way gar-asent armi nɣil d yiwet kan. Rebɛa n yigensa imeqqranen n Myittiwga nezmer ad ten-id-nwali si lqaɛa ma nessexdem tiliskup amecṭuḥ. Nezzi-d ar Mezweɣ. Isem-a yettunefk-as acku d imtiweg azeggaɣ. D arebbit n ṭṭrad d umennuɣ, yerna di laṣel yella d win yetthuddun deg ticcegt d tuga n yimɣan. Syin yuqqel d arebbit n umennuɣ. D netta i yettgelliden ɣef yimɣan akken bɣun llan. Isem-is yekka-d seg yini-s, acku tajumma-s akk teččur d awren n uzara n wuzzal iṣedden. Imtiweg wis rebɛa d Mezweɣ, d imtiweg s wazal-is, imi aṭas i yettxemmimen, tura yella usenfar n tirza ɣer Mezweɣ, acku d imtiweg i yesɛan ṭṭbiɛa am imtiweg ideg nedder. Nessawal-as imtiweg azeggaɣ, acku yesɛa aṭas n ṣṣdid i yellan di tagruma-s, d imi i d-ittban d azeggaɣ. Yerna si teglest, nettwali-t d azeggaɣ, dɣa nezga nettmettil-it neɣ nettcuddu-t ɣer urebbit n ṭṭrad, yeɛni win n idammen. Yesɛa sin isenga, Deimos d Phobos, i yettezzin fell-as, d sin imessugen d idɣaɣen meẓẓiyen. Dɣa, ma nenna-d kan s tezwel, d imtiweg iṣedden. Timawin timṭellas d ignan ɛlayen neɣ d tiɣzuyin lqayen. Isufla-is ɣummen s wusu n wedfel akarbuni d ugris yettimɣuren neɣ yettizwilen s wanya n tsemḥuyin yettidir Mezweɣ. Mezweɣ yesɛa yiwet n tegnawt rqiqen n lkarbun. Semmeḍ mliḥ di Mezweɣ. Tazɣelt tettili di leḥnaḍi n seddaw 80 n tfusniwin. Mezweɣ yettezzi ɣef yiṭij iɣef yebɛed s 227 ticcert 9 imelyunen n ikilumitren, azal n 687 n wussan. Yesɛa sin n yigensa i yettezzin fell-as, Sophos. Mezweɣ yesɛa afernu akk ameqqran n unagraw afukan. D iɣil n Ulamp i yesɛa azal n 600 ikilumitren di tehri, yerna ɛlay 26 n ikilumitren ɣef uswir alemmas n Mezweɣ. Mezweɣ meẓẓiyet cwiṭ ɣef lqaɛa. D imtiweg azeggaɣ s lekmal-is. Ahat tella-d deg-s tudert. Ahat tesɛa aman. Nesɛa later. Walit kan tiɣza lqayen. Yerna d imtiweg ur nesɛi ara tagnawt. Ayen izemren ad d-yefk, ayen izemren ad d-ixleq tignawt d aḥriq amiɣnaṭi, ma d Mezweɣ ur t-isɛi ara. Ur t-isɛi ara, ur tesɛi ara aḥriq amiɣnaṭi. Ihi tagnawt-is tettwaḍum s waḍu afukan. Nkemmel abrid-nneɣ, dɣa nezga-d si lebɛid nettwali deg umtiweg yeddren akken i ssawalen imusnawen. Gaia d isem-is arabbani agrigi. Tekka-d seg ulac, dɣa texleq-d irebbiten d lewḥuc. Tettusemma imtiweg amsirew, imi akal-is yettak-d tudert n yal ṣṣenf. Dɣa tettusemma tayemmat yessidiren neɣ yesseččayen tudert. Syin, ad d-tas lqaɛa. D amḍiq awḥid ideg nwala tudert, anida llan waman yettregrugen. Yiwet n tegnawt turḥimt i aɣ-ittqilin seg waṭas n leḥwayeǧ, d tezɣelt ḥlawen i yettezzin di leḥnaḍi n 15 n tfussniwin di lqaɛa. Imtiweg azegzaw neɣ imtiweg agaraw, akka i tettusemma lqaɛa deg nedder. Yini-s i d-ittbanen si lebɛid, awal-a neɣ asiwel-a yekka-d segmi ṭṭuqqten waman deg-s. D imtiweg wis tlata deg unagraw-nneɣ. Tesɛa aggur d agensa amagan, itezzi fell-as deg waggur n 28 n wussan. Tebɛed ɣef yiṭij s 150 imelyunen n ikilumitren. Tezzi ɣef yiman-is di 24 n sswayeɛ seg walluy n yiṭij ɣer wayeḍ. Ad d-tezzi yiwet n tikkelt ɣef yiman-is. Tettezzi ɣef yiṭij deg useggas n 365 ticcert 25 n wussan. Yal 4 iseggasen, ad d-nernu ass wayeḍ i useggas-nneɣ, yeɛni ad uɣalen 366 n wussan. Lqaɛa wessiɛet, deg-s ddren aṭas n lexliqat. Tudert teffukti d leqrun aya, am amdan, aɣersiw, abeɛɛuc, imɣan, iselman d lexliqat ur zmirent wallen ad ferẓen. Akk imudduren-a ttidiren seg-s, tetten si lqaɛa. Imenẓawen d inagrawen bedden ɣef tesgitin timeqqranin. Tineggura-ya ttemqarabent neɣ ttembaɛadent imi ttifliwent ɣef yibdi n lqaɛa. Mi ara ttaẓen, ttilint-d zzenzlat. Mi ara nettwali deg Furna, neqqar-as dakken lqaɛa tettneffis, yeɛni tedder. Tettḍeggir-d si telqayt-is ayen ur teḥwaǧ ara. Ɣas akken d imtiweg yettumerten, meɛna siwa netta i yettawin tudert deg-s. D takurt yellulin, tesɛa tiqcert yeqquren. D imtiweg i nessen ugar, meɛna d yiwen iweɛren i tezrawt. Imtiweg-nneɣ yettwaḥrez s yiwet n tzibba meqqren mgal aḍu afukan i d-yekkaten. Di tegnawt, azwu yesɛa 21% n l'oxygène, 78% n l'azote d 1% n argon. Mi ara neg tamawt ar umdan d sani yessaweḍ, ad naf dakken iga asurif ameqqran deg unadi ussnan. Deg ucqirrew i d-iga umdan, yekker yebda yettnadi amek ara yerzu ar waggur. Yessaweḍ, yekker yexdem ayen umi yezmer, iceggeɛ timsenqadin akkin i yimtiwgen. Taslekt n tallunt tebda s waggur. Deg wass n 21 juillet 1969, Neil Armstrong mi d-yenna: "D asurif amecṭuḥ i umdan, meɛna d asurif ameqqran i talsa." Mi yessers aḍar-is ɣef wakal n waggur, ddunit tɛac-d yiwet n teswiɛt meqqren. Anwa i yumnen di tazwara n lqern wis 20 aya ad d-yeḍru? Dɣa, kra n tmura gant timzizzelt way gar-asent i wakken ad d-sbegnen i ddunit anida ssawḍen. Meɛna, acimi Imarikaniyen ṣerfen azal n 24 imelyaren idularen akken ad rzun ar waggur. Ula d Irusiyen di leḥnaḍi-nni i fkan. Ar wass-a, yewɛer akken ad d-naf tiririt. To secure Hubble to the shuttle. Di 57, Irusiyen ceggɛen Luna 1. Syin, rnan Luna 2. Sin iseggasen akkin i yersen ɣef ugensa-nneɣ. Luna 3 tessaweḍ ad d-tezzi i yidis yeffren n waggur. Dɣa Marikan ula d nettat tcaḍ akken ad tecbu Rrus. Dɣa aselway Kennedy yesqirrew tamurt-is mi d-yella ṭṭrad asemmaḍ, d akken ad yessiweḍ uqbel taggara n useggas ad awin amdan ar waggur yerna ad t-id-rren salamat ɣer lqaɛa. Imtiweg wis tlata d lqaɛa i yesɛan yiwen n ugensa i yettezzin fell-as, yerna yesserkad agellus s tuzzya-s. S tidet, lemmer ur yelli ara waggur, agellus n lqaɛa ad yettbeddil, dɣa ad nesɛu tisemḥuyin ara yettbeddilen seg useggas ɣer wayeḍ. Aggur d netta i d agensa amgaman i tesɛa lqaɛ neɣ ddunit. D netta i d lḥaǧa ittemcuɛulen akk deg igenni mbeɛd iṭij. Tettezzi ɣef yiman-is di 27 ticcert 32 n wussan. Yeɛni azal i tettezzi ɣef lqaɛa s wass n zzyada. Tiwulas d ticci n tafat n yiṭij mi ara d-ttuɣalen si lqaɛa ɛla ḥsab n wamek tella tiɣmert yellan gar ddunit, aggur d yiṭij. Aggur d adrug ameqqran, ɣas rsen iḍarren n umdan fell-as. Iwulem i tudert-nneɣ, imi iga kra deg-neɣ, am di temẓi-nneɣ neɣ mi meqqrit. Yerna akka ara t-yeg akk tudert-nneɣ s lekmal-is. Itezzi fell-aɣ yal iḍ, amzun akken acemma ur yeḍri. Iskanay-d yal tikkelt yiwen wudem. Tinedfar d amedya ttwanyant s waggur, am lebɣi-nneɣ, am tnefsit-nneɣ d lexwaṭer-nneɣ. Yettizrir ɣef yiman-nneɣ, ɣef ugama d gemmu n yimɣan. Akk tudert-nneɣ yettili-d yid-s. Dɣa di tesdawit n Bâle di Swisra, tga tazrewt ɣef tezrirt i tetteg deg yiḍes-nneɣ. Dɣa mi ara d-iban s lekmal-is, iḍes-nneɣ yettenɣas s 30%. Ihi, nettaf ugur deg yiḍes, yerna neggan uddun ɣef wussan nniḍen. Ha-t-an nekka-d, nḍewwer-d i wayen akk d aɣ-d-yezzin. Nwala-d anagraw afukan d imittiwgen d igensa i d-yezzin i yal amtiweg. Ihi, akk imtiwgen-a uzgan-d ɣef yiwen n umsigel neɣ yiwen n waguns aqecquc. Wid iqerben iṭij d idɣaɣanen. Wid ibeɛden d urrigen neɣ d ugrisen. Amek ara d-nessefhem amgarad-a? Amek ara d-nessefhem leḥwayeǧ-a yessemlalen imtiwgen-a itezzin deg yiwet n tnila, anagar imeɣri yettezzin di tnila tayeḍ n irqas n ssaɛa? Amek ara d-negzu amezruy n unagraw afukan? Ilaq ad d-naf tiɣawsiwin ara ɣ-d-ifken tarwasin-a d wayen i tent-isemgaraden. Meɛna, neẓra aya ur d-yili ara kan akka s zzher neɣ d timlilit n teswiɛin. Asteqsi-a ur yeɛni ara tussna. Meɛna ad yili di temsalt n tuzzma, neɣ ahat n ddin, neɣ maḍi n tfelsuft. D askasi neɣ d awal i nezmer ad d-nawi di yal amḍiq. Meɛna ṛṛay-iw ad yeqqim yinu. Mačči d win umusnaw, yeɛni d ṛṛay ufelsuf neɣ n udyani. Zemreɣ ad d-fkeɣ akka amedya amecṭuḥ, nezmer ad nemmeslay fell-as. Tatiknulujit tafrarant, lmus. Lmus d amdan i t-id-isnulfan. Ihi, yezmer ad yenfeɛ, am akken ur ineffeɛ ara. Lmus yelha i useqcer n lxeḍra, yenfeɛ. Lameɛna ma nessexdem-it i ufernas, ad yili d ayen n diri. Ilaq ad neɛqel u ad nesteɛṛef d akken taslekt talunant d tanfust meqqren neɣ d ayen yesɛan azal meqqren. Meɛna asteqsi-nneɣ d wa: d acu i d-yegla i yemdanen? Aṭas n iṣurdiyen i fkan, axir ur d-neqqar ara acḥal. Yerna d acu i d iswi? Le développement scientifique du dernier siècle a conduit Tigemmi tussnant n lqern-a iɛeddan tiwi-aɣ ɣer yiwet n tiẓri i d-yeflalin ugar, d tin n uṣeɛṣeɛ ameqqran, yeɛni talalit n umeɣrad seg yiwen n lweqt, seg yiwet n tikti i yellan d tifrat n tegda n tmassaɣt tamatunt, i d-yettaken neɣ i aɣ-d-yefkan ad nwali deg igenni d akken tagna tigalaksiyin ttembaɛadent way gar-asent, ihi ameɣrad yettnejbad yerna anejbad-is yettɣawal. Se condense, se rassemble. Et la solution des Imi yettnejbad, ma nuɣal ɣer deffir, nuli di lweqt, ma nuɣal ɣer yizri, tanga tettemḥerčuč, tettemlili ɣer yiwet n tneqqiḍt. Se rassemble en un seul point. Et comme le scientifique d'aujourd'hui, et je précise d'aujourd'hui, Dɣa amusnaw n wass-a, ad d-iniɣ n wass-a, ur yezmir ara ad d-yini d acu yellan uqbel taneqqiḍt-a. Imdanen si snat n tamiwin heddren kan. Anamek n waya i d-qqaren kra, ur nezmir ad d-nwekked ɣef wayen yellan uqbel. Akken yura deg udlis umusnaw, yiwen ur yezmir ad yefhem ayen iḍerrun di ddunit-agi. Ɣas ad yerreẓ aqerru-s deg unadi, ur s-yettaf ara ixef-is. Ula d ukyis, ɣas yeqqar belli yessen, ur yezmir ara ad s-yaf aqerru. Wid tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ nuɣal-d yiwen n wudem akka i d-twalam yakan, Ḥusin Buɛyad, Tala Menṣur. Acu kan, yuɣal-d kiki, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, acu kan d yiwen n usalli yessewhamen, d acku ɛemmes yemmut akka di sbiṭar n Tizi Uzzu, fkan-d ssebba d Covid i t-yenɣan, netta mačči d Covid, wi yufan, a Lḥusin, ad ɣ-tt-id-teḥkuḍ s telqayt. Azul fell-ak. Azul fell-awen, azul a wid i ɣ-d-yettwalin. Tura ɛemmi-agi, wigad yemmuten ikulli déjà s lcovid, fell-asen yeɛfu Rebbi, wigad imuḍan, ad ten-yecfu Rebbi. Akka tura tewweḍ teswiɛt anga lɣaci ur fhimen ara acu yeḍran au juste di la pandémie-agi, surtout di Tizi Uzzu. Aṭas i yemmuten di Tizi Uzzu umi rran Covid, amedya d ɛemmi, wis sin d aqcic-nni n At Wagennun, yesɛa 16 n sna di leɛmer-is. Ɛemmi-agi yella hospitalisé, yuɣal yeḥla normal, il était en très très bonne santé à l'âge de 76 ans. Il n'a jamais eu de maladie. Yehlek une grippe normale, une grippe saisonnière. Il a été hospitalisé. Il a des taches effectivement des les poumons, mais même ki d-nnan, ur ttaṭṭafen en considération les résultats du scanner, mais ttaṭṭafen-as les résultats du scanner en considération. Il était là, le jour même, asmi yemmut, il était en très très bonne santé, il était bien, ihedder akk akked la famille, akked yessetma-s, ikulli, durant toute la journée, ihedder i téléphone, yettqeṣṣir akk yid-sen, d'ailleurs, yenna-yasen même ad ffɣeɣ. Mais malheureusement, ssufɣen-t-id daxel usenduq. D ayen i yesseqraḥen. Ɣef 6 n tmeddit, à 18 heures, wwin-as imensi, yella normal, à 22 heures, yewweḍ leɛfu Rebbi. Mais je doute à 99,99% erreur médicale. Je doute ça. À 99,99% erreur médicale. Amek? Du moment axaṭer umbeɛd azekka-yen, nnan-ak les analyses, ad terǧum les analyses. Les analyses mi ffɣen, ffɣen-d qqaren positif. Amek i ffɣen positif akkagi? Il était normal, umbeɛd yuɣal positif. Hein, mais on n'a rien compris. Nnan-ak c'est l'Institut Pasteur i d-ruḥen positif. Di lkaci, les analyses-nni, d le compte rendu-nni, yeffeɣ yekteb-d Université Mouloud Mammeri. Je sais pas, est-ce que l'Université Mouloud Mammeri s'est déplacée à Alger, neɣ l'Institut Pasteur qui s'est déplacé à Tizi Ouzou? On n'a rien compris. War dinna, wwin-t meḍlen-t avec protocole, c'est normal, c'était prévu, llan, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, llan wigad i d-idemanden, est-ce que nruḥ ad t-id-nessufeɣ bessif, s ddreɛ, ad d-iffeɣ, ad nruḥ ad s-xedmen lǧanaza, am netta, am wiyaḍ. Mais la famille a évité ça parce qu'on sait jamais, ad d-iruḥ déjà yiwen ansi nniḍen, ad d-iruḥ déjà yella yehlek, c'est-à-dire pour mesure de sécurité, on a évité. Yemḍel a sidi, toute une famille en otage. Après, ad nettraǧu win ad d-iffɣen daɣen yehlek. Après ulac. À la dernière, la famille mi ruḥen la morgue ad t-id-walin pour la dernière fois, les agents de la morgue, personne n'a mis une bavette. Ils étaient à trois. Personne n'a mis une bavette. Même win i t-id-ijebden si le frigo, il n'a pas mis la bavette. J'ai contacté l'un des gens qui m'ont contacté, et cetera. L'un des gens qui m'ont contacté, c'est par des réseaux sociaux. Ak qqaren amek akka yeḍran, nekkni ur neẓri ara. La famille en otage, le village en otage, parce qu'il est populaire, il discute avec tout le monde, il discute avec le village. Tout le village, il était en otage. Tura, mi nhedder, lɣaci heddren, ttḥewwisen des explications sur ça. Des médecins i qqaren, pourquoi tout le monde est acharné contre nous? Personne n'est acharné contre vous. Personne. Akken tebɣu tella teswiɛt. D atmaten-nneɣ, d tiyessetmatin-nneɣ. Mais lɣaci ttmuqulen, ad d-heddren, ad k-qqaren ur nefhim walu. Llan d ixeddamen daxel l'hôpital, ad k-qqaren on n'a rien compris de cette pandémie. Anga ara yili, a Dda Racid, un patient, ad k-inin patient faux Covid, di le service le Covid. Amek, puisqu'il est faux Covid, ayɣer ad terreḍ ɣer le service Covid? Iwweḍ angi ccɛeb yuɣal ur yettamen ara, ma kini ccɛeb ur yettamen ara. Effectivement, ma d-ittaf lekdubat quelque part, effectivement, ur yettamen ara. Yettɣaḍ lḥal ass-agi sbiṭar Tizi Uzzu yuɣal yesɛa une mauvaise réputation. Yettɣaḍ lḥal. Angi yella parmi les meilleurs en Algérie. Ces derniers temps, il est géré par une mafia. Ad t-id-iniɣ wala s-d-ɛawdeɣ. Un gars, des médecins compétents, Dda Racid, ruḥen akk syin, atnan dans des OPH, atnan wa di le sud, wa iruḥ-d ar dagi lɣerba. Ils l'ont poussé, des professeurs compétents l'ont poussé à la retraite. Yettɣaḍ lḥal ass-agi nettwali. Ma akken i tebda déjà la pandémie, il y avait le personnel, la santé, ad yili Rebbi yid-sen, angi umi sen-fkan tabagiṭ, tafermact, tamellalt. Après nnan-ak le fournisseur-nni ulac. C'est grave ad d-tinim le fournisseur ulac. C'est grave. Afahmi-agi nnan-ak dommage. Ur s-nerri ara l'oxygène à la dernière minute. D lɛib ad d-tinim awal-agi. À la dernière minute i s-nerra l'oxygène. D lɛib ad d-tinim awal-agi. Ok, tanemmirt a Lḥusin. Wagi d tanagit kan akka sɣur-k bac kan nezbgen belli liḥala attan ur tessefraḥ ara di tmurt, di sbiṭarat n tmurt, ladɣa wigad n tmurt n Leqbayel, akka aṭas i umi sliɣ akka tiḥkayin am tigad-kinik, wigad i ihelken, uḍnen, mmuten, rran-tt-id d lcovid, netta mačči d lcovid, c'est beaucoup plus, c'est par négligence médicale d wayen nniḍen. Akka kan i d-nusa taggara. Ma bɣiḍ ad d-ternuḍ kan awal aneggaru kan, a Lḥusin. A Dda Racid, xaṭer ad nettwali aṭas bac i siwal témoignage-agi-inu, ssarameɣ wigad i ken-nniḍen ad d-hedren. Ils vont témoigner. Am yiwet daɣen i temmut di Bwira. Temmut, rran-as positif Covid. Les analyses après 3 jours mi d-ffɣen, ffɣen-d négatif. Voilà. Ula aqcic-nni n At Wagnun, durant 10 jours hospitalisé, négatif, yemmut, yuɣal positif. Mi d-ṣubben akk Wat Wagnun, ad t-ssufɣen s ddreɛ, nnan-as on s'excuse, c'est une pression. C'est pas la pandémie qui n'existe pas. Ad t-id-iniɣ, ad s-t-ɛawdeɣ a Dda Racid, parce que la pandémie existe. Axaṭer nekkini a Dda Racid, la pandémie sɛeddaɣ-tt di l'Italie, le pays le plus touché en Europe. I tesɛedda. Ẓriɣ ça existe. Neɣ mi yemmut yiwen di Tizi Uzzu, as-inin ya tsamsen ar lmektub, ya tsamsen ar lcovid. Ncallah ssarameɣ lmektub-agi yiwwas ad d-yenṭeq, xaṭer aṭas i s-nɛedda. Mi ayɣer akk annect-agi, ayɣer akk annect-agi? Ccɛeb yettḥewwis ad yefhem d acu yellan. Puisque ad yili yiwen yemmut normal, mort naturelle, ad d-iffeɣ s Covid. Mačči d leḥya nsetḥa s la maladie. Mačči d leḥya nsetḥa s la maladie. Mi nebɣa taswiɛt ad telḥu akken tella. Akken yeqqar s lefransi, ils ont banalisé la mort. Lmut ur teswi ara. Mi ḥaca aṭas i yellan akkagi. Ur ssarameɣ am ass-a ad d-uɣaleɣ ɣer deg ad d-iniɣ s yismawen. J'ai des photos, des vidéos, l'hôpital Tizi Ouzou, une femme, accident de voiture, abandonnée toute la nuit, elle perd le sang, ad teggar idammen seg uqerruy-is, ṣṣbeḥ temmut, nnan-as d lmektub. Acu s-nnan? Nnan-as d lmektub, Allah ɣaleb, temmut, Allah ɣaleb. Akid d lmektub neɣ d lcovid, tsemma d la religion neɣ d la négligence. Anga lmektub yaṭaci à l'amitié, c'est incomparable. Voilà, c'est ça. C'est incomparable. Kul cuddent ar ddin akked la négligence, voilà. Effectivement. Llan angi des malades, des patients ttewten daxel n sbiṭar. Ttewten. Wa ten-id-iniɣ, ak qqareɣ s yismawen, ad d-uɣaleɣ ad ten-id-iniɣ s yismawen, wa ad cfun. Di le pays de chirurgie. Ḥeḍreɣ, d ayen i ḥeḍreɣ. Imi ayɣer, ayɣer? Anida amuḍin ma iruḥ ɣer sbiṭar? Ad iruḥ ad iṣwani. Mačči d ameṭreḥ ur yesɛi ara deg uxxam. Neɣ d udmawen-nsen i yebɣa. D lḥewj i t-yewwin ar dinna. Tanemmirt a Lḥusin, d tanagit-ik, c'est un cri de, amek i qqaren, Voilà, bac akken ad muqlen wigad i teɛna temsalt, amek akka qablen aɣbel-agi d ameqqran, atan ttmettaten medden akka am ibeɛɛac, ma netta ttaken tisebbiwin nniḍen ur nelli d tisebbiwin n tilawt. Akka kan yusa taggara n tadiwennit-agi yid-k. Daɣen ssarameɣ, je lance un appel au ministère de la Santé et au service de sécurité de faire des enquêtes sur cet hôpital. Sur les services de sécurité à qui j'ai confiance. Ad xedmen l'enquête di l'hôpital-agi. L'hôpital n Tizi Uzzu. D aya ssarameɣ. L'hôpital n Tizi Uzzu. Oui, exactement. Ok. Le CHU de Neddir Mohamed de Tizi Ouzou. Neddir Mohamed de Tizi Ouzou. Atan izen-ik yewweḍ, c'est un appel bac akken ad xedmen l'enquête wigad i teɛna temsalt. Akka kan i d-nusa taggara n tadiwennit-agi yid-k a Lḥusin, sya kenwi d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ur d-neqqim di talwit. Lukan tesɛiḍ nnif i wumer ɣur aṭaseḍ, yak tayri mačči bessif yernu kemm tesɛiḍ wayeḍ. Terriḍ lemḥibba di rrif, tusiḍ kan ay tmeḥneḍ. Lḥiɣ yid-m s nniya, buddeɣ-am akk ayen yelhan. Teẓriḍ kem ḥemmleɣ neɣ tettuḍ ɛetbeɣ fell-am. Truḥeḍ mebla sebba, ya tanekkart n leḥsan. Lukan tesɛiḍ nnif i wumer ɣur aṭaseḍ, tayri mačči bessif yernu kemm tesɛiḍ wayeḍ. Terriḍ lemḥibba di rrif, tusiḍ kan ay tmeḥneḍ. Lḥiɣ yid-m s nniya, buddeɣ-am akk ayen yelhan. Teẓriḍ kem ḥemmleɣ neɣ tettuḍ ɛetbeɣ fell-am. Truḥeḍ mebla sebba, ya tanekkart n leḥsan. Ur yi-d-qqar d lmektub, ẓriɣ d lmeddi tebɣiḍ. Truḥeḍ ur tugadeḍ ddnub, tettuḍ lemɛad i tefkiḍ. Imar deg tjerrbeḍ lḥub, tilas ar daxel i terɣiḍ. Teǧǧiḍ lḥal-iw tesɣiḍ, yettru mkul win umi ḥkiɣ. D leɛwam yid-i telliḍ, ass-a d wayeḍ kem-ttwaliɣ. Smar kem-id-yerr lḥiḍ, imir ad teẓreḍ i swiɣ. Ur yi-d-qqar d lmektub, ẓriɣ d ibizi tebɣiḍ. Truḥeḍ ur tugadeḍ ddnub, tettuḍ lemɛad i d-tefkiḍ. Imar deg tjerrbeḍ lḥub, tilas ar daxel i terɣiḍ. Teǧǧiḍ lḥal-iw tettɣiḍ, yettru mkul win d Muḥya. 4 snin yid-i telliḍ, ass-a d wayeḍ kem-ttwaliɣ. Smer-ikem-id yer lḥiḍ, imir ad teẓreḍ iswi. Ya tin mu beddleɣ isem, a tin ḥesbeɣ d leɛmer-inu. Seggraḍ-id alsem, ur ittzad ur iḥellu. Xtareḍ ayen lhan i kemm, iɣeblan i d-yegran inu. Lliɣ seg wid yezhan, ttwaliɣ siwa tafat. Qlil win i yecban, ula ɣur-m i yebɣa yufa-t. Truḥ-d ssbur tban, ayɣer akka taxeddaɛt? A tin mu beddleɣ isem, a tin ḥesbeɣ d leɛmer-inu. Seggraḍ-id alsem, ur ittzad ur iḥellu. Xtareḍ ayen lhan i kemm, iɣeblan i d-yegran inu. Lliɣ seg wid yezhan, ttwaliɣ siwa tafat. Qlil win i yecban, ula ɣur-m i yebɣa yufa-t. Truḥ-d ssbur tban, ayɣer akka taxeddaɛt? Ɣas nekk kkreɣ-d lmeḥna, ad tbeddel fell-i yiwwas. Truḥ teḍfer ssɛaya, tɣil d idrimen i d lsas. Teǧǧa-yi mebla ssebba, yul akken i k-tettu nnfas. Wis ma k-ẓriɣ xuṣṣeɣ, a Rebbi ili-k d aḥnin. D ddeɛwessu ay bubbeɣ, d aɛṣi i ɛṣiɣ lwaldin. Myal taqcict i d-rebbaɣ, taggara-d ruḥen i ttawin. Ɣas nekk kkreɣ-d lmeḥna, ad tbeddel fell-i yiwwas. Truḥ teḍfer Ibiza, tɣil d uzzal i d lsas. Teǧǧa-yi mebla ssebba, yul akken i k-tettu nnfas. Wis ma k-ẓriɣ xuṣṣeɣ, a Rebbi ili-k d aḥnin. Neɣ d ddeɛwessu ay bubbeɣ, d aɛṣi i ɛṣiɣ lwaldin. Myal taqcict i d-rebbaɣ, taggara-d ruḥen i ttawin. Ma ulac-ikem iwumi-yi lmut ay teddem, wama akka-yi. Nekk ḥemmleɣ-kem, nekk ɛecqeɣ-kem, ddunit-iw d kemm, wayeḍ ur kem-yettawi. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, ansuf yes-wen ɣer 101 tamsirt s teqbaylit i teqbaylit. Abrid-agi ad nawi awal ɣef usuddem deg umyag, neɣ asuddem n umyag. Newwi-d awal ɣef tseftit, newwi-d awal ɣef umaɣun. Abrid-agi ad nawi awal amek i nezmer ad nexdem awal amyag seg umyag yellan yakan. Ad d-sfehmeɣ. Deg umedya, mi ara d-iniɣ ers, wagi d amyag, d nekk ara yersen, neɣ d kečč, ers keččini. Mi ara d-iniɣ sers, mačči d win akken d-ittmeslayen ara yersen taɣawsa yellan deg ufus-is. Sers afus-ik, sers awal-ik, neɣ sers iman-ik. Ma ilin di sin yid-sen, bɣan ad rsen i sin, amek ara s-xedmeɣ yiwen wawal yernu ad rsen i sin? Ad iniɣ mserset. Neɣ ladɣa tilawin mi yettawin ɣef iqerray-nsent, msersent-tt, ta ad tessers i ta. Atan acu mi qqaren asuddem. S yiwen wawal ers, zemreɣ ad d-suddmeɣ awal nniḍen isem-is sers, amyag sers, d umyag msers. D anect-agi i d awal n tikkelt-agi. Tabadut-ines d acu-tt? Asuddem n umyag d asnerni n tekti n umyag s tmerna n tewṣilt, ad s-nernu tawṣilt i umyag s timmad-is. Amedya, ma tecfam di ddurt-nni akkin, newwi-d amaɣun yewwḍen, wagi yekka-d seg wawal aweḍ. Ma yili bɣiɣ, mačči d win ara yawḍen, d taɣawsa nniḍen ara yawḍen, ad d-iniɣ siweḍ, siweḍ awal-ik. Myawḍen, ma yili yiwen yewweḍ wayeḍ, ad d-iniɣ myawḍen, neɣ msawḍen, msiwḍen. Siweḍ, myaweḍ, neɣ myiweḍ, yakk d msiweḍ. Wwet, neɣ wet. Ma yili sin n gar-asen, wa ad yekkat wa, ad iniɣ myiwten. Ma yella yiwen yečča tiɣrit, ad iniɣ yettwet. Twalam iwṣilen-agi d-nerna? Ttwet, myiwet, siweḍ, s, myiweḍ, neɣ myaweḍ. Ad nuɣal ar wayeḍ. Ma nniɣ-d ad lḥuɣ, wagi yusa-d seg wawal lḥu. Ma bɣiɣ ad yelḥu wayen nniḍen, ad iniɣ selḥu, selḥu taɣawsa. Myelḥun, ad lḥuɣ yid-s. Mselḥun, wa ad yelḥu s wa. D wigad-agi akk twalam akka di tfelwit-agi, i yura akkagi s uzeggaɣ, i d iwṣilen neɣ d tiwṣilin i nrennu i umyag amagnu, i umyag n tazwara. Ad nesqerdec akk yiwen yiwen. Ma nenna-d amyag neɣ talɣa tasgelt, neqqar awal tasgelt-agi ma yili d aḥerfi, ur yesɛi acemmek. Talɣa taḥerfit-ines neɣ tasgelt, ma yili d amyag, talɣa n umyag, ma yili ur yesɛi ara akk iwṣilen. Deg umedya, am akka d-iniɣ eg, if, ru, af, as, wigi akk merra d imyagen yesɛan yiwet n tergalt. Neɣ akked yiwet n teɣri. Tura ad d-rnuɣ win yesɛan yiwet n tergalt akked snat teɣra. Ma d-iniɣ aru, ili, ali. Wagi daɣen, ur sɛan ara tiwṣilin zdat-sent. Amyag yesɛan sin isekkilen kif kif-nsen. Am akka d-iniɣ, snat tergalin kif kif-nsent. Am akka d-iniɣ ečč, eǧǧ, err, ddu, fru. Mxalafent, ha? Fru, wali, afeg, sni. Wigi akk d imyagen yesɛan snat tergalin. Wid yesɛan tlata neɣ ugar, zemreɣ ad d-iniɣ snat, mxalafent, ad d-iniɣ dari, kker, gani, fruri. Wid yesɛan tlata tergalin, nezmer ad naf imedyaten am izmir, fres, krez, kres. Twalam? Wigi akk d imyagen ur nesɛi ara tawṣilt zdat. Wigi qqaren-as talɣa tasgelt neɣ talɣa taḥerfit. Si talɣa taḥerfit nezmer ad d-nessuddes talɣa yessden. S tussda, d acu d tussda? Tagi d talɣa n umyag n wallus, n wayen yettuɛawaden, mi ara nettales taɣawsa, tigawt neɣ taɣara n kra. Deg umedya, ma k-iniɣ ger, ggar. Fru, ferru. Ɣer, neɣ ɣer, qqar. Twalam? Ggar, yessed. Ferru, er, yessed. Qqar, eq, yessed. Imedyaten nniḍen. Ttaru. Twalam? Ma k-iniɣ aru, ttaru. Ttali. Ttaǧǧa. Ttɣimi. Twalam? Nerna-yas tt-nni i wawal, i uẓar n umyag. Tett. Teffeɣ. Twalam? Ffeɣ akked teffeɣ. Nerna-yas wakken ad d-iban tussda, s talɣa n tussda. Wagi dagi akk d imyagen yessden. Dagi d talɣa, si talɣiwin n umyag i d-iskanen allus, d-iskanen aɛiwed, asnerni n tɣawsa. Tanemmirt-nwen, ar tamsirt nniḍen, qqimet di lehna, ar tufat. Ay ɛziz, txedɛeḍ-iyi, tkellxeḍ fell-i. Xuḍi maca akka i nehḍer. Tenniḍ-am d-awiɣ kulci, qqim kan thenni. Seg wul-iw ad kkseɣ ḥebber. Tura tɛecqeḍ di ṭwasi, tregleḍ fell-i, waqila tbeddleḍ leɛmer. Aṭas ay ṣebreɣ, aṭas ay ṣebreɣ, ad ruḥeɣ neɣ ad zewǧeɣ. Aṭas ay ṣebreɣ, aṭas ay ṣebreɣ, ad ruḥeɣ neɣ ad zewǧeɣ. A taɛzizt ul-im xedmeɣ, d zzher ay xuṣṣeɣ, maca akka i bniɣ ad aseɣ. Mačči d tiselbi ay selbeɣ neɣ d ṛṛay i xuṣṣeɣ, mi tt-bniɣ thudd lsas. Ula d nekk aql-i nṭerreɣ, mačči d ikesnaɣ akka i irad uɛessas. A tin ḥemmleɣ, a tin ḥemmleɣ, ṣber kan ar d-nnaseɣ. Ḥeqrent-iyi tizyi. aṭas ay ṣebreɣ. Ad ruḥeɣ neɣ ad zewǧeɣ. A taɛzizt, a wi m-yeḥkan, ad teẓreḍ ay yellan, balak ad yeḥnin wul-im. D lɣerb ur ǧǧiɣ amkan, aql ṛwiɣ lemḥan. Di zzher-iw deg-i teqqima. Ḍleb di ssaddat yeqwan, ad ṣeggmen wussan, am ass-a ad yezhu wul-im. A tin ḥemmleɣ, a tin ḥemmleɣ, ṣber kan ar d-naseɣ. Ay ɛziz, txedɛeḍ-iyi, tkellxeḍ fell-i. Xuḍi maca akka i nehḍer. Tenniḍ-am d-awiɣ kulci, qqim kan thenni. Seg wul-iw ad k-sḥebbareɣ. Azul, merḥba yes-wen, tadwilt Imɣan d Wemdan. Tadwilt i d-ittuɣalen yal ddurt, nhedder-d ɣef tfellaḥt d wedrar. I wass-agi, wakken ad nehder ɣef tfellaḥt deg udrar, newwi-d inebgi lḥerma, Mass Muḥemmed Ben Gana, d aselmad di tesdawit n Mulud Mɛemmri. Mass Muḥemmed Ben Gana, merḥba yes-k. Allah yesselmek. Merḥba yes-k ɣur-neɣ. I wakken ad nkemmel tadwilt-nneɣ, ad nehder ɣef tfellaḥt deg udrar. Donc, tafellaḥt d udrar, d acu-tt tfellaḥt d udrar, d acu d-tejmeɛ akk tfellaḥt d udrar, Monsieur Muḥemmed? Tafellaḥt deg udrar, ad naf ayen yellan deg umadaɣ, deg lɣaba, akka, produit am sisnu, am tijelt, neɣ tizwal, anda s-qqaren tizwal, llant truɣlin, les champignons. Llant aṭas akka n tɣawsiwin i yella lɛebd yejmeɛ-d si lɣaba, itett-itent, tetten-tent. Yella daɣen akk tfellaḥt, widak ayen ẓẓan lɛibad, ama d ttjur, ad naf azemmur, ad naf tineqlin, ad naf le cerisier, ḥebb lmeluk, ad naf daɣen akk xeddmen tizizwa, tineqlin, tiɣeṭṭen, ttṛebbin tiɣeṭṭen, tisita, d taki d ayen xeddmen deg udrar. Xeddmen daɣen timizar, timizar, ẓẓun timizar, ẓẓun ama lbaṭaṭa, lebṣel, ticcert, ẓẓun ibawen, tajilbant, aṭas akka leḥwayeǧ, taga, aṭas n tɣawsiwin i yettwaẓẓun deg udrar anda ttɛicin deg-s lɛibad. Semḥ-iyi kan a Mass Ben Gana, dɣa ma nuɣal ar zik, ad naf lɛibad-nneɣ n zik, yeɛni 90% ayen i tetten ikelli ttawin-t-id si tmizar, yeɛni ma tzemreḍ ad d-tiniḍ awal ɣef annect-agi, ɣef lɛibad-nneɣ n zik. Tura zik, kif lḥal, zik ulac ssuq, zik lɣaci ttɛicin seg tfellaḥt. Ulac qal lluzin ruḥ ad yexdem, neɣ Illa isem-is, l'administration ixdem. Ttɛicin seg lmizan-nsen. Lmizan kan xeddmen tafellaḥt-nsen. Tamurt n Leqbayel, akka d-nniḍ, balak 90% neɣ kter n 90%, yakk ayen n temɛict-nsen ttekksen-t-id seg wayen ẓẓan, seg lmizan-nsen, ad tafeḍ ibedd ɣef tmazirt-nnes, ibedd ɣef tzemrin-nnes, anda tella ila ḥaca iruḥ ad t-ilqem, anda tella lḥebb lemleḥ ad t-ilqem, tteẓẓun tineqqlin, tteẓẓun akermus, xeddmen, zemreɣ ad d-iniɣ, akka teqqareḍ, donc, kter n 90% balak n wid ttɛicin, ttawin-t-id. Ayen akk tetten, ayen akk xeddmen, yeɛni, même balak. Zzit uzemmur, zzit uzemmur, tazart, tikad-agi, ur teqqaren, ɣef tebna, isem-is, temɛict, widak ɛacen deg idurar zik. Balak zik, même gar si taddart ar tayeḍnin, yeɛni mkul taddart tesɛa lxuṣuṣiya-ines, yeɛni d acu txeddem, yeɛni ttembaddalen mbeɛd, balak zik akka xeddmen. Balak deg tmurt n Leqbayel, zemreɣ ad d-iniɣ tettemcabi mliḥ tfellaḥt-nsen, d acu kan, ttawin-d lmelḥ ansi nniḍen. Lmelḥ, par exemple, le sel, ttawin-t-id ansi nniḍen, parce que ulac daki. Ayen ssneɣ, d aya kan, ttawin ansi nniḍen, baqi, ama d nneɛma, ama d irden. Aṭas, isem-is, neɣ tiɣawsiwin irkelli, tekksen-tt-id seg lmizan-nsen. Si tmizar irkelli. Ad neqqim kan dɣa di tfellaḥt deg udrar, yeɛni. D acu d iɣeblan i tettmagar, yeɛni, ttmagaren yat zik akk tura, yeɛni, xaṭer adrar iwɛer bac akken ad tkecmeḍ ɣur-s, iwɛer bac akken ad txedmeḍ, ad tneqceḍ, neɣ ad tkerzeḍ. Xas llan les moyens tura, llan les tracteurs, llan akk les moyens de mécanisation, mais iwɛer bac akken ad txedmeḍ, yeɛni, tafellaḥt deg udrar tura, yeɛni. Donc, meqbel ad d-hedreɣ ɣef iɣeblan, zemreɣ ad d-iniɣ acu yettaɛden, acu tesɛa tfellaḥt n udrar deg tmurt n Leqbayel, yeɛni leḥwayeǧ i yettaɛden. Tamezwarut, le climat yessuɛed mliḥ. Nesɛa aṭas n ugeffur, Allah ibarek. Le climat, akken qqaren, c'est un climat yettsaɛad mliḥ tafellaḥt, ama d ttejra akken ad tegmu irkelli. Zemreɣ ad d-iniɣ, la nature tefka-d aṭas n leḥwayeǧ yelhan i tfellaḥt akken, i tfellaḥt. Yeɛni, leḥwayeǧ sɣur Rebbi, d ageffur, d iṭij. Tqabel daɣen kra iɣeblan, d iɣeblan imeqqranen, isem-is, tamezwarut, isem-is d aseksar. D asawen, la pente. Waki d ugur amezwaru i yeǧǧan, d aɛekkur amezwaru i yeǧǧan tafellaḥt n udrar ur s-développi ara akka am anda nniḍen am lewḍa. Ayɣer? Aǧal deg udrar ulac iberdan, ulac iberdan, kulci yettwaxdem s ufus. Voilà, ulac la mécanisation. Donc, ur nezmir ara ad nesɛeddi un tracteur ad yexdem irkelli. Waki, donc, d ugur ameqqran. Ugur wayeḍ i d-ittabaɛen ugur-agi, ma nxeddem, ma nekkes amadaɣ deg udrar, i wakken ad d-nessufeɣ tamazirt, i wakken ad tt-nenqec, ad tt-nexdem. Yella wugur wayeḍnin, yettruḥ wakal, ma d-kkaten waman, yettruḥu, ayen meqqaren, yessukser lḥal, donc ma kkaten waman, yettawi akal yelhan yid-s, yettaǧǧa-d kan aẓru. Voilà, donc, yettruḥu wakal, waki d ugur ameqqran, acḥal n tmizar, ad txedmeḍ aseggas, ɛamayen, 3 snin, 10 snin, ad tafeḍ tamazirt-nni tbeddel, tṣubb. Donc, l'érosion, c'est un facteur, isem-is, d aɛekkur ameqqran deg tfellaḥt n udrar. Tura ma d-nuɣal ar tfellaḥt deg udrar aseggas-agi, d acu mazal, yeɛni, xeddmen akka lɛibad deg udrar, acu mazal ur t-ǧǧin ara, d acu daɣen i tik ǧǧan xeddmen-t zik, tura ur t-xeddmen ara, a Mass Muḥemmed? Ayen mazal xeddmen, mazal xeddmen azemmur. Neɣ ɣef taggara-agi, tma, amek s-qqaren, seg wasmi uɣal teɣlay zzit. Aṭas i d-yettuɣalen uzemmur-nsen, ama fersen, ama leqmen. Skaren-d akka imadan. Annect-agi neẓra isem-is, yakk lɛibad isem-is, lketṛa lɛibad yesɛan azemmur, ttuɣalen-d ar uzemmur-nsen xeddmen-t. Tura ad truḥeḍ deg lweqt-agi, ad truḥeḍ akka anda llan tzemrin, ad twaliḍ belli lɣaci akk xeddmen, tawacult irkelli, argaz, tameṭṭut, xeddmen azemmur. Mazal daɣen kra widak azemmur xeddmen-t ukan deg-sen zzit i lmakla, isem-is ayen tteḥwaǧi, mačči bac ad zenzen. Yella daɣen widak ixeddmen, tella daɣen cwiya n tfellaḥt, widak ixeddmen cwiya, amek s-qqaren, mazal xeddmen le cerisier. Xeddmen daɣen Le cerisier, yeɛni lḥebb lemluk, xeddmen-t anda ɛlay mliḥ lḥal akken ɣef tmusni-iw, yeɛni. Le cerisier, taggara-yaki, deg tmurt n Leqbayel, aṭas i xeddmen le cerisier, anda iwulem, anda yezmer ad yeffeɣ, xeddmen-t, Aǧal nettaf-it tura di leswaq, d ḥebb lemluk i d-yettwaxedmen deg temnaḍt-agi. Mazal, isem-is, aṭas n les jeunes i d-yuɣalen xeddmen tafellaḥt-agi. Xeddmen akka tafellaḥt-agi, ḥebb lemluk. Illa daɣen-ik widak yettrebbin tizizwa, illa widak daɣen-ik f taggara-agi, surtout s ddeɛm n ddula irkelli, aṭas i ixeddmen, isem-is, tizizwa, xeddmen tizizwa. Illa daɣen-ik ttrebbin lmal, widak ixeddmen tisita, widak ixeddmen, ttrebbin tiɣeṭṭen, widak ixeddmen daɣen-ik, ttrebbin tiyuzaḍ, donc n tmellalin, ayaziḍ n uksum, les poulaillers. Tella d tafellaḥt ad tafeḍ akka deg udrar i yesɛan, isem-is, azal, isem-is, deg l'économie. Xas akken, yeɛni, llan iɣeblan n trisiti, xaṭer tura idurar mačči akk sɛan trisiti, justement, bac akken ad nuɣal ar ttrebga n yiyuzaḍ irkelli, xaṭer teḥwaǧ trisiti, teḥwaǧ lgaz irkelli. Xaṭer, lḥemdullah, tura zemreɣ ad k-d-iniɣ, parce que akk imukan sɛan trisiti, tura daɣen-ik même lgaz yella, annect-agi daɣen-ik yettsaɛad. Même le climat, neɣ akken i k-d-nenna f tazwara, le climat yella win yettsaɛaden, tura wid i ixeddmen les poulaillers, ttnadin imukan ɛlayen, anda yella, isem-is, ubeḥri, anda tella tesmeḍ, surtout deg unebdu irkelli. Ttextaren imukan ɛlayen deg udrar, xeddmen, ttrebbin akka, isem-is, ttuɣalen xeddmen lmal, ayen ǧǧan, aṭas n tɣawsiwin i ǧǧan, tamazirt tura qlil n uxxam ad tafeḍ yesɛa tamazirt, ǧǧan akk timizar-nni. Ayɣer ǧǧan timizar, alors que zik ibawen syenna, tajilbant syenna, isem-is, baṭaṭa syenna, sselq syenna, ticcert syenna. Aṭas n tɣawsiwin i iruḥen tura, ǧǧant. Annect-nni xeddmen, ur ttaɣen ara, ur ttruḥun ara, ur ssinen ara ssuq, ur ttruḥun ara au marché, iwakken, annect-agi mačči xilla waya, zemreɣ ad d-iniɣ waḥed n 20 sna, 30 sna, annect-a yella. Tura ǧǧan, ɛǧel, amek ad d-iniɣ, balak lmujtamaɛ ibeddel, la société, isem-is, tbeddel, xeddmen anda nniḍen, donc sɛan idrimen. Balak aṭas i yettruḥun ar temdinin tura, parce que tella lxedma dinna, ɣran akk tura lɛibad, ttruḥun akk ar temdinin, tabaɛen. C'est social, tbeddel. Sɛan, xas ma mazal aṭas lɣaci deg udrar, mais ad tafeḍ tamazirt-nnes ur tt-ixeddem ara am zik. Ɛǧel ixeddem anda nniḍen, yesɛa idrimen, ad iruḥ ar ssuq, ad d-yawi, tamsalt n lweqt daɣen-ik. Ad iruḥ ar ssuq, yella tella taga, ad d-yaɣ taga, tella baṭaṭa, ad d-yaɣ baṭaṭa, kulci yella. Balak, imbeɛd llan daɣen-ik iɣeblan akk deg udrar, akka tura, tikwal, même lḥiwan, am yilef, am waruy, sexṣaren. Donc, acḥal d abrid yiwen akka tafeḍ yesɛa tamazirt ad tt-yexdem, ad tt-yexdem. Taggara ad iɛeddi fell-as yiwen yiḍ, ama d aruy, ama d ilef, kullec, la lexsara. Annect-agi yessefsel, yessefcel mliḥ aṭas, aṭas, xilla lɛibad. Yeqqim daɣen-ik widak n zik ixeddmen tafellaḥt tura ɛyan, imɣuren, uɣalen d imɣaren. Ulac la relève, yeɛni, ulac wid d-yekkren bac akken ad kemmlen deg wayen akken ǧǧan. Ilmeẓyen tura lkutra deg-sen ɣran, donc tafeḍ yesɛa diplôme, ad iruḥ ad yexdem ayen nniḍen, ixeddem ara. Ɣer temdint ad yexdem dinna. Walakin taggara maḍi, akken yebɣu lḥal, annect-agi ad yekcem, qqaren la sécurité alimentaire. Netta, taggara maḍi ad nuɣal, isem-is, ad nuɣal ar wakal ilaq ad nexdem. Aǧa tamurt n Lezzayer, d tamurt quand même ur sɛin ara mliḥ, isem-is, les moyens n tfellaḥt, tin tettwaliḍ, isem-is, d tamurt i d-yettimportin ama d balak ɛeddan 10 imelyaren les dollars i d-yettimportin. Lmakla, sakin nesɛa idrimen ad nimporti, mais balak asma txaṣṣ tmurt, txaṣṣ idrimen, yezmer lḥal. Aql-aɣ nettɛici tura, yeɛni, ur nezmir ara ad d-nawi kullec, xilla tɣawsiwin iḥebsen, akka ur tt-id-ttawin ara, donc ilaq ad nuɣal ar wakal ad t-nexdem, neɣ nuɣal ar yiman-nneɣ, ad nesself i yiman-nneɣ, wakken ad t-nexdem, ad t-id-neswejed i yiman-nneɣ, ad t-nečč i yiman-nneɣ. Ma yewweḍ wass-nni, mbeɛd Leqbayel yella yiwen lemtel qqaren-ak, ad nadi ama d asma ur nufi, ad nuɣal ama d irden ukufi. Akka? Waki, taggara, ayen yellan les facteurs favorables mazal-iten. Les contraintes llant, mais tura les moyens balak llan. Ddula, daɣen ddula ilaq ad s-tefk daɣen azal i tfellaḥt-agi n wedrar. Ay d-tefka tura, nniɣ-d, puisque isukessar, donc yezmer lḥal ad xedmen des banquettes, i wakken akal ur ireggel ara, tella une possibilité de faire des politiques ay yeǧǧen d-ɛawden asmi ad tbeddeḍ ɣef tfellaḥt n wedrar. Mais daki daɣen ilaq daɣen. Semḥ-iyi kan a Mass Muḥemmed Ben Gana, akken ẓriɣ waqila tella zik, ṣafi balak 10 snin ɣer deffir, ddewla texdem akka des programmes spécialement winat i tfellaḥt deg udrar, xedmen-as-id des bassins n waman, ur ẓriɣ ara ma llan kra tesɛiḍ akka. Illa, illa, isem-is ɛawen, isem-is ddewla tɛawen, ama azemmur, tɛawen, tefka tiɣeṭṭen, tefka lmal, tefka tizizwa, tɛawen, tefka, amek s-qqaren, des moyens i wakken ikcem, isem-is, dans le cadre de développement rural. Illa, isem-is, tefka afud i tfellaḥt n udrar. Walakin annect-agi ilaq dayma yettili, aǧal, mkul merḥala teḥwaǧ les moyens. Donc, chaque fois ilaq ad yili un programme, s tɛawdeḍ ad tbeddeḍ, s tɛawneḍ afellaḥ. Ulac balak la continuité, yeɛni ulac, ur zmiren ara ad kemmlen di cci-nni, balak l'État texdem, mais balak lɛibad daɣen ur kemmlen ara di cci-nni, balak d annect-nni i yeǧǧan. Ddewla tɛawen, illa wayen yettwaxedmen, baɛdin mazal ilaq ddewla tɛawen, mazal ayen yettwaxedmen. Ṣafi, ccɣel lḥaǧa ḥebsen ara, ccɣel ilaq dayma yettili, c'est le développement, anegmu, donc ilaq les moyens, ilaq les moyens financiers, ddewla tɛawen, ilaq l'organisation, ilaq ad yili, isem-is, nniḍam, ilaq, voilà, parce que yeḥwaǧ akk, isem-is, ama d ddeɛm n ddewla, ama d Yeɛni ddewla weḥd-s, yeɛni mačči weḥd-s i tezmer ad texdem kullec, mais ilaq lɛibad ad ilin daɣen, c'est des initiateurs, yeɛni amek neqqaren, ad ilin nini kmasin daɣen di cci-nni ad xedmen deg-s, i wakken ad tili dima l'activité txeddem, tleḥḥu akken iwata lḥal. Llan-d uguren, llan-d uguren. En plus, qqareɣ, lmujtamaɛ ibeddel, ya. Kullec illa disponible, isem-is, deg ssuq, sur le marché. Donc, annect-agi yeǧǧ lketṛa daɣen lɣaci tura ruḥen, d'autres ruḥen les secteurs wayeḍnin, ruḥen le bâtiment, ama les jeunes, ruḥen d'autres secteurs, ǧǧan tafellaḥt tura, mais ilaq ad nuɣal ar tfellaḥt. Ilaq, mais ad nuɣal ṭariqa ccɣel, d'une manière organisée. Anda ddewla ad telɛeb dduṛ-nnes, anda les associations, qal, ifellaḥen ad leɛben dduṛ-nsen, matalan wid ixeddmen azemmur, ad nẓer amek ad nneḍm iman-nneɣ i wakken ad nsegmu azemmur-agi, wid ixeddmen tizizwa ilaq ad neḍmen iman-nsen i wakken amek ad segmun tizizwa-agi, wid ixeddmen aḥbel mluk ilaq ad neḍmen iman-nsen i wakken, mbeɛd ddewla ad tebɛ s les moyens, imusnawen ad tebɛen s tmusni, tma tuɣal, donc, ilaq ad yili, amek s-qqaren, iswi, c'est développer. Ilaq ad nẓer, ilaq ad nḥedded, akken qqaren, iswi, aniwer anda ara naweḍ, bac ad s-nessewjed, bac akken ad naweḍ ar wayen nettnadi. Iswi-agi d acu yeḥwaǧ, ad nelḥu, ayen taki. Donc, ddewla tesɛa dduṛ-nnes, ifellaḥen sɛan dduṛ-nsen, imusnawen sɛan dduṛ-nsen. Taggara, annect-agi mačči akken qqaren, c'est pas un luxe, mačči d zzyada, d tamɛict n wemdan. Donc, anda Lezzayer ur tesɛi ara mliḥ, mačči d tamurt yesɛan aṭas n wakal, donc annect-agi neẓra-t irkelli. Donc, anda yella wamek ad nessegmu tafellaḥt, ad tt-nessegmu, d acu kan, ilaq ad nḥader ɣef twennaḍt. Bac ad neqqim kan dɣa dagi. Nḥader ɣef twennaḍt. Ayɣer, ḥaǧa tura, ma d adrar, ad txedmeḍ tafellaḥt, safi, ma ad tekkseḍ aman daɣen yellan din. Ma tekkseḍ aman daɣen, tsemma yezmer lḥal ad yeḍru, amek s-qqaren, un déséquilibre. Donc, daki, ma d-nini nsegmu tafellaḥt deg udrar, ilaq ad tt-nsegmu, walakin ur nḍurru ara tawennaḍt. Akka, ok, annect-agi. En plus, ad tt-nsegmu, ilaq daɣen ad tesɛu un intérêt économique. Ur nsegmu ara i ulac. Donc, ilaq, c'est pour ça, ilaq, amek s-qqaren, ilaq lɛebd ad ixemmem mliḥ. Ma ad yexdem lḥaǧa, ur yettendem ara fell-as, u yernu ad tt-yexdem akken iwata. Tura, Ccix, ma d-nuɣal ar wayen aɣ-tettmuddu yakk tebḥirt, ayen tettmuddu yakk tfellaḥt dagi deg udrar, yeɛni, d acu nezmer ad d-nini i wakken ad nesselḥeq lmisaj i wigad aɣ-d-ittwalin? D acu lfayda i tesɛa akka i ṣṣeḥḥa n umdan, neɣ, yeɛni, lɛibad akk i merra? Tafellaḥt-agi n udrar tesɛa yiwet, akken qqaren akken, caractéristique, d tafellaḥt bio. Ayen nxeddem deg udrar, ur s-nettarra ddwa, nxeddem cwiya les engrais, c'est tout. Mais nezmer ad d-nini d tafellaḥt bio. Ayen i d-nxeddem akk deg udrar, yekcem deg wayen mu qqaren le régime alimentaire méditerranéen. Par rapport à ce régime, ad k-d-fkeɣ kan, yeɛni, yiwet lmeɛluma. En 2010, le régime alimentaire méditerranéen, tklasi-t l'UNESCO, c'est un régime de référence mondiale. Yeɛni lḥaǧa igerrzen mliḥ, mliḥ. Igerrez mliḥ. isem-is, la cuisine. Yeɛni nsewway akk. Nsewway isem-is traditionnel n tmurt-nneɣ. C'est une cuisine, isem-is, basée mliḥ ɣef le régime alimentaire méditerranéen. Donc, ɣef wayen akk i d-ttekksen, voilà, di tfellaḥt bio, c'est des produits bio, yerna sont bien équilibrés. Ɣur-k zzit, ɣur-k les légumes, ɣur-k isem-is lxeḍra, ɣur-k isem-is seksu, ɣur-k iniɣman daɣen, iniɣman, ɣur-k, voilà, ɣur-k iniɣman, ɣur-k nak les cerises, ɣur-k tiẓurin, ayen i d-yettmudden akk deg udrar. Donc, deg yiwet lweqt, le régime, isem-is, alimentaire n tmurt n Leqbayel, c'est un régime typiquement, c'est-à-dire méditerranéen. Ar tura, deg lweqt-agi, même lḥaǧa n zzit, tamurt n Leqbayel, zemreɣ ad k-d-iniɣ belli sɛan waḥed une moyenne n 20 litra deg useggas, yiwen lɛebd. C'est une moyenne d tameqqrant irkelli, c'est-à-dire à l'échelle nationale. Tsemma d tafellaḥt, ad d-trebḥeḍ idrimen sur le plan économique, ça a une importance. Yeɛni tesɛa lfayda i udrim, lǧib n umdan. D tafellaḥt daɣen i iḍurrun ara tawennaḍt, parce que tesɛa, isem-is, d tafellaḥt, isem-is, d tafellaḥt yettprotijin, isem-is, l'environnement. Kemmel-as, neɣ isem-is, ayen i d-ntekkes, ayen i d-teffeɣ tfellaḥt-agi, tettɛawan mliḥ ṣṣeḥḥa n umdan. Ṣṣeḥḥa n umdan, aǧal lḥaǧa cwiṭ naturel, am zzit, am lxeḍra, am akk ayen tettam iniɣman, irkelli akk annect-agi, lḥaǧa isma naturel, yenfeɛ mliḥ. Tmam iyuzaḍ, luma neqqar iyuzaḍ n Leqbayel, yeɛni bac akken ad tesɛa cwiya, yeɛni même tura akka di ssuq ad truḥeḍ, ad tafeḍ ɣlayit par rapport ar uyaziḍ-agi acebḥan i d-meqqaren ayaziḍ n trisiti, yeɛni. Tura deg lweqt-agi mi d-twalaḍ iyuzaḍ tura ččuren les antibiotiques. Aǧal sont fragiles, hellaken, xeddmen-asen di lɛic-nsen, ttaken-asen les antibiotiques, mais zik xaṭi, ayaziḍ yetturebba di lexla. Yeɛni itett di lexla, di lexla, isma, voilà, donc, wakken ad d-iniɣ belli, isem-is, le régime yellan d aqdim, ayen ntett lweqt iɛeddan, isma, ad d-iniɣ waḥed n 20 sna kan ar deffir, c'est un régime alimentaire yesɛan mliḥ nnfeɛ, igerrez mliḥ, mliḥ, nnfeɛ i ṣṣeḥḥa n umdan. Tura, annect-agi, lukan win ifaqen, neẓra irkelli tafellaḥt, ama d les produits importés, ama ayen i d-nxeddem daki, tafellaḥt anda sexdamen mliḥ les fertilisants, sexdamen les produits chimiques. Daki tura lɛebd yezmer ad yegwad cwiya, mais annect-agi daɣen yezmer ad yeǧǧ widak ifaqen, ad uɣalen ar tfellaḥt-nsen, deg-s ad yerbeḥ, c'est économique. En plus, ad yerbeḥ lǧib-is, ad yerbeḥ ṣṣeḥḥa-s. Ṣṣeḥḥa-ines, voilà. Ad yexdem kulci iman-is, ad t-id-yerr iman-is. Ma d-nehḍer ɣef tfellaḥt deg udrar, ur ntettu ara tameṭṭut, yeɛni tameṭṭut si zik, d nettat i irefden axxam, d nettat txeddem lexla, yeɛni d acu d awal i tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef annect-agi? Annect-agi isem-d lxaṣṣiya, neɣ c'est une caractéristique n tmeṭṭut n tmurt n Leqbayel. Akka teqqareḍ txeddem axxam, yerna txeddem lexla. Si zik, si zik, ɛla kulli ḥal, les années 1800, 1900, meqbel ad yeffeɣ wergaz, ad iruḥ ad yexdem, ad yeffeɣ Fransa, meqbel ad iruḥ ad ibeddel tamurt, ad yexdem. Tameṭṭut d wergaz xeddmen i jmiɛ, isem-is, argaz ttemɛawanen. Argaz i ixeddmen ktar, meɛna tameṭṭut tettɛawan-it. Tettqabal axxam, tettqabal tibḥirt. Tettqabal. Mbeɛd, asmi daɣ, mbeɛd argaz yuɣal iteffeɣ ixeddem anda nniḍen, tameṭṭut tuɣal texdem am aktar, isem-is, lexla. Nekk cfiɣ yemma, taga nettat i tt-iteẓẓun, lebṣel nettat i t-ixeddmen, ticcert nettat i tt-ixeddmen, sselq nettat i tt-ixeddmen, tesɛa, amek s-qqaren, akka, yiwet tamazirt zdat uxxam, yeɛni. Tamazirt zdat uxxam, nettat i ixeddmen, cfiɣ ur d-nettaɣ ara taga, ur d-nettaɣ ara sselq, ticcert ur d-nettaɣ ara. Zzerriɛa n lebṣel nettat i ixeddmen, tjemmeɛ isem-is les semences irkelli, neɣ txeddem u yernu tessen. Txeddem u yernu tessen, donc telɛeb dawr d ameqqran. Tura, atan tura, ruḥ tura dewwer-d irkelli, ad tafeḍ, ma d-jemɛen akka azemmur, ad tafeḍ tameṭṭut argaz sufella, tameṭṭut f ccǧera, tameṭṭut deg lqaɛa, isem-is, tjemmeɛ azemmur, yeɛni. Tjemmeɛ. Nniɣ-ak d ṣṣeḥ taggara-agi ibeddel lmujtamaɛ, tenqes ɛla kulli ḥal lxedma, walakin tenqes tmeṭṭut ur txeddem ara, parce que tura tesɛa les moyens ɣef zik cwiya, akka i k-d-nniɣ, kulci icid. Tura ad nettaɣ kullec seg umarci, donc yella waya, yella waya. Tettkel, zik ulac la télévision deg uxxam, tura tura tella. Tura tella. Tewwi yeɛni cwiya n lweqt. Voilà, donc tella une évolution, l'évolution i yeǧǧan llant, isem-is, yella wayen ibeddlen. Mbeɛd tura, isem-is, llan anda, isem-is, tameṭṭut, par exemple, pour des activités ccɣel économiques, comme ddewla tɛawen, akken qqaren, la femme rurale. Tameṭṭut yettɛicin deg udrar, tɛawen-itt, matalan, tekteb tiwratin n tzizwa i wakken ad texdem. Akken, semḥ-iyi kan a Mass Muḥemmed Ben Gana, akken sliɣ, normalement llan akka daɣ les programmes, kra wahilen sɣur ddewla, i timad tmeṭṭut yettɛicin deg udrar, ama d lxedma n tzizwa ma akka teqqareḍ, neɣ d ayen nniḍen, même d les fromages akk ayen ixeddmen, je crois llant akka-agi kra Yella, isem-is, llan kra wahilen. S kra n tmeṭṭut yesɛan tamusni, tezmer ad tessefsi akka. Xas ur teɣra ara, yeɛni, tezmer ad tessefsi kra n tfellaḥt akka irkelli, ddula tedɛem-itt. Ulac aṭas, walakin yella wayen yettuxedmen sɣur ddeɛm, c'est-à-dire n ddula. I les associations, ayen ɛnan akk les associations, ulac akka bac ad jemɛen akka tilawin, ulac ad asent-xedmen des formations ad lemdent akka. Tura, nniɣ-ak tura nekkni neǧǧa. C'est-à-dire, amek nella, amek anda neqleɛ tura, cwiṭ nuɣal mliḥ ar deffir, akka? Walakin tura, amek s-qqaren, ddula, ama d ddula, ama d, walan belli ilaq ad nuɣal ar tfellaḥt, ilaq anda nezmer ad nessefti i wakken ad d-nsuffeɣ lɣella n tfellaḥt, ilaq ad nuɣal. Yiwen n ccerṭ kan, balak kan ad nessexṣer tawennaḍt. D waki, yeɛni, d ccerṭ. Ayen nniḍen, ma yella ccɣel lɛebd anda yebɣu yella, yebɣa ad yexdem, ad yessefti, ddula, ayen iɛeddan texdem-d ahilen, mais ilaq ad nẓer kan yiwet lḥaǧa, c'est que toujours, dayem, ddula deg lbal-nnes ilaq ad texdem, amek s-qqaren, ahilen, swis ad tɛawed ad tessefti, xas ma balak ahil ur d-yefki ara igemmaḍ igerrzen iwenɛen, walakin ad d-yas wayeḍ swis ad syen ad xedmen. La, xaṭer ma neqqim kan, yeɛni, akked tlawin, yeɛni, aṭas tura akka i nwala tameṭṭut deg udrar, xedmen akka kra wahilen, neɣ ṭṭfent-tt-id deg exploitation, ur xeddment i yiman-nsent, ad tafeḍ tettṛebbi lmal, ad tafeḍ, mačči kan am akken nella zik, yeɛni d lxedma-nni n zik, d tibḥirt, même tura, tameṭṭut deg udrar, nekk neẓra la tigad d-yewwin, xedment lmal, ttṛebbint tisita, xedment, tfehmeḍ? Donc, d nitenti uɣalen ṭṭfent, yeɛni, akken qqaren, amkan deg lxedma-agi n ttṛebga lmal ikelli. Nniɣ-ak yella, nniɣ-ak yella, nniɣ-ak ddula tedɛem, acḥal n yiwet, acḥal n tlawin tedɛem, kra n tin yesɛan ccɣel un projet, tezmer ad texdem, tesɛa les capacités, ddula tedɛem-itt, akka d-teqqareḍ, donc llan aṭas les exemples. Yeɛni tameṭṭut zik neɣ tura, yeɛni dayem txeddem di tfellaḥt, tmudd i tfellaḥt, tmudd i udrar n Leqbayel. Yeɛni, à l'occasion, ad tt-neckeṛ akk tilawin n Leqbayel, tiyemmatin akk i merra ad tt-neckeṛ akk, axaṭer xedment zik u mazal xeddment ar tura, ɛla kulli ḥal. Annect-agi, ncallah, ar zdat ad cerkent ama kter deg unegmu n tfellaḥt, parce que aǧal, ki ssarameɣ ad tuɣal tmazirt. Ncallah. Nessaram ad tuɣal tmazirt. Balak tura ilaq balak ad nxemmem amek ad nerr tamazirt. Aǧal deg tmazirt, aṭas leḥwayeǧ i d-nessufeɣ seg tmazirt. Xilla i d-nessufeɣ tɣawsiwin seg tmazirt inefɛen, akken i k-d-nniɣ, ama s l'économie, nehḍer-d yakan uqbel, ṣṣeḥḥa umdan. Donc, ayen mu qqaren l'agriculture vivrière deg idurar, nezmer ad t-nerr akka ar zdat, d ahil, ɣef ad nxemmem, ad txemmem ddula, ad xemmen imusnawen, i wakken ad nɛawed ad t-id-neḥyu. Di tazwara n tedwilt nehḍer-d ɣef wayen akk i d-tejmeɛ tfellaḥt n udrar, ayen akk i nxeddem deg udrar. S lǧiha-ik, a Mass Ben Gana, d acu twalaḍ i wakken ad nsegmu tadamsa dagi tmurt n Leqbayel? Yeɛni, d acu twalaḍ, quels sont les secteurs, yeɛni, acu twalaḍ i nezmer ad t-nsegmu akka ɣer zdat, s les moyens nesɛa tura akkagi, akked wayen ur nezmer ad t-nernu nekkni s lɛibad neɣ s ddewla akkelli, bac akken ad nsegmu leḥwayeǧ-agi akkelli yeɛnan di tfellaḥt? Akka, f taggara-agi, ban-d kra isufar i yesɛan azal. Ad k-d-fkeɣ lemtel. tizwal, tijelt. Sexdamen-tt ayen qqaren l'industrie alimentaire. Yeɛni xeddmen-tt ayen yeɛnan la transformation. Voilà, akken meqqar les fruits des bois, donc ɣur-k tijelt, ɣur-k asisnu. Tijelt, llant leǧwayeh qqaren-as tujjal. Tujjal, tizwal. Neɣ ɣur-neɣ isem-is tireɣlin, meqqar les champignons. Donc, nessen akka lɛibad, mi d-yewweḍ novembre, ad kecmen akk, isem-is, rumad ɣer Dayen nxeddem akk, nettekkes-itent, nttett-itent. Jemɛent, llan wid kmam jemɛent, znuzen-tent. Ok, isem-is, lḥaǧa izemren yesɛun yeɛni nezmer ad t-nsegmu, yeɛni. Ad t-nsegmu. Ayen meqqaren isekkim, les asperges. Kksen-ten daɣen, isekkimen, ttawin-ten daɣen isekkimen daɣ, ssexdamen-ten deg uččan, wid kan iznuzen. Nettaf-it même c'est des boîtes de conserve, yeɛni tibwaḍin yettnuzen akka di les grandes surfaces tura, di tḥuna akk. Atayen. Takan yeɛnan ayen izmer ad yefk umadaɣ. I d-iban tura yezmer yesɛa azal. Ad nuɣal tura ɣer tfellaḥt ixeddem umdan. Lḥaǧa tamezwarut i yesɛan, akken qqaren, azal d ameqqran mliḥ mliḥ, isem-is azemmur. Tamurt n Leqbayel, Allah ibarek, teččur d azemmur. Azemmur, annect-agi, ilaq ad t-nsegmu am aktar, ad t-nedɛem am aktar, ad s-nefk azal ameqqran, ayɣer? Parce que yesɛa nnfeɛ. Semḥ-iyi kan ad k-d-gezmeɣ awal dagi, a Mass Ben Gana, qqaren-d dakken yella, nesɛa azemmur di tmurt n Leqbayel, mais llan kra qqaren-ak llan tzemrin yesɛan kter n lqern, neɣ acu, est-ce que yesɛa akka aɣbel annect-agi, ilaq ad nɛawed ad negzem, ad nɛawed ad nrégénérer, neɣ? Illa, tura isem-is, xilla lxedma i yellan deg-s uzemmur-agi. Akka, bac ad nini kan, ḥaǧa tikwal nekni ad neqqim, ama idur-d useggas, ma yella uzemmur ad nekkes, ma ulac, ad neqqim. Azemmur yeḥwaǧ afaris, yeḥwaǧ yiwen ad t-yekrez, ma ilaq ad s-yawi cwiya n waman, ad s-yawi cwiya n waman, ma yella yezmer ad s-yeḍqer cwiya l'engrais, ma yella yesɛa les moyens ad s-yeḍqer cwiya l'engrais. Zemreɣ ad k-d-iniɣ lukan 10 tzemrin, balak ad k-ṭṭfent waḥed 15 n yum d 20 n yum n lxedma deg useggas, 10 tzemrin, lukan yiwen ad ibedd fell-as akken ilaq lḥal, ur d-yettaɣ ara akk zzit. Aseggas kamel. Lɣella ad tili, ad tili. Lɣella, ur d-yettaɣ ara akk zzit. Tikwal nekni, akka, nettaǧǧa azemmur, ma yefka-d, yefka-d, walakin lukan yiwen ad ibedd, cwiya, cwiya lxedma, cwiya maḍi n wedrim, mi ad d-yawi lɣella, Allah ibarek. Ad d-yuɣal s lfayda i lɛamma. Lemsal, azemmur yeḥwaǧ tiyerza. Iwakken ma d-fsen waman, ad yejmeɛ aman. Yeḥwaǧ ad yefres, yeḥwaǧ isem-is, annect-agi, kulli yeḥwaǧ-it uzemmur. Zik yella akken ayen meqqaren un savoir traditionnel. Win ilaq ad t-nḥader, ad t-neǧǧ, aǧel ma win yettruḥu. Ilaq, nezmer daɣen ad d-nessekcem tamusni tajdiṭ. Lḥemdullah, ass-agi, donc, tella tesdawit, llan widak ixeddmen anadi deg lecɣal-agi kulli. Ilaq ad, leqdic akka, ilaq ad fken afud, ad fken afud. Taggara mbeɛd, ddula s idrimen, ifellaḥen s nniḍam, isem-is, widak imusnawen s tmusni, nezmer ad nɛawed ad neḥyu, isem-is, lxir-agi ameqqran yellan di tmurt-nneɣ. Tamurt n Leqbayel meɛrufet, yeɛni, tettwassen mliḥ di Lezzayer s umata, yeɛni, s uzemmur, s zzit uzemmur, akk. Llant daɣen isufar nniḍen i nezmer. La tneqlin. Tineqlin. Tineqlin, nesɛa-tt daɣen, anwa ur yetteffɣen ara zik, yettawi yid-s iḥbuben di lǧib-is. Iḥbuben, ad yawi zzit uzemmur. Zzit uzemmur. Taki, amek s-qqaren, lḥaǧa s wis ɛacen Leqbayel deg laṣel zik, c'est-à-dire zzit uzemmur akked iḥbuben. Annect-agi tura neǧǧa-t, acuɣer i t-neǧǧa? Aǧel balak tekcem-d lfakya tayeḍnit i d-yusan si Brizil, ẓran kan i d-yusan irkelli. Aṭas n isufar i d-ikecmen si tmura n lberrani. Acu nexdem? Nruḥ ɣer wayen i d-ikecmen. Neǧǧa ayen nesɛa. Neǧǧa ayen nesɛa. Annect-agi ibeddel, amek s-qqaren, akk le système n lmakla-nneɣ. Lmakla-nneɣ, tura ma yella nebɣa akken qqaren akkenni, ilaq ad d-nerr azal akk i wannect-agi, i wakken, akken d-nna seg llin, ad neḥyu, isem-is, ayen nella temɛacnin zik, balak nettwali-t zik, deg yiwet lweqt neqqar-as, tura annect-agi, illa umaxir. Illa umaxir, nekki tura ufiɣ-d belli neɣleḍ deg wayen neɣleḍ deg leḥsab-nni. Ayen llan zik d winna i d ṣṣeḥ. Ayen, isem-is la cuisine noire tura, Tif-itt, tif-itt. Llan isufar i nesɛa. D agerruj i nesɛa, nḍegger-it s ifassen-nneɣ. Tayen. Daɣen-ik, ayen yeɛnan tadamsa, nezmer ad nehder daɣen-ik ɣef Uḥeb Lemluk. Uḥeb Lemluk yettawi-d mliḥ. D adrar. Ama daɣ tkecmeḍ lɣaba, tkecmeḍ ad tafeḍ muqal merisier. Merisier, isem-is Uḥeb Lemluk uḥerṭani, ur ẓriɣ nekkini amek s-qqaren anda nniḍen. D aweḥci, d aweḥci. Voilà, xedmen, isem-is, ttleqqimen. Ssneɣ kra n tmiwa anda, Allah ibarek, llan wid i k-id-isuffɣen. Ǧiha Udekkar, yeɛni sliɣ d ǧiha Udekkar uksawen. Partout, partout. Isem-is, akka llan widak i yuɣalen tafellaḥt-agi, aǧal, ma tgeḍ tamawt deg ssuq ɣef taggara-agi, Uḥeb Lemluk atni yettnuz seg 40,000, ama 60,000, ama 80,000. Annect-agi yeǧǧa llan widak iruḥen, amek s-qqaren, tafellaḥt-agi, xedmen-tt, bedden fell-as. Ahat akken mazal teḥwaǧ, yeɛni, kra n les moyens, neɣ kra n ttawilat i wakken ad tkemmel ad tt-nessegmu xir. Tura teẓriḍ, ṣṣeḥ tura d ssuq, d amarci. Nekkni tura, akken qqaren, nefka mliḥ azal i l'importation. Donc, s wanect-agi s wis nerreẓ ayen yellan nneɣ. Donc, tura, annect-agi, c'est, bɣiɣ ad d-iniɣ, lḥaǧa yetɛeqqden. Ma yella nebɣa ad nɛawed ad nseḥyu tafellaḥt n wedrar, tafellaḥt n tmurt-nneɣ, tma mačči d tamsalt kan, llan xilla, akken qqaren, lɛawamel i ilaqen ad nejmaɛen i wakken nezmer ad nseḥyu. Mais ssuq, le marché, le prix, yesɛa un rôle d ameqqran. Tazzart truḥ, aǧal, balak le prix yeɣli-d, neɣ ur tt-ssaɣen ara, ulac mliḥ la demande akka, parce que ayɣer, consommateur ma ad iruḥ ɣer lmarci, ad yaf lbanan, ad yaf akk lfakya-nni i d-yettasen, ɛci lfakya, neɣ acu, ad yaf tama-ines tibexsisin, donc, tibexsisin ur tettak ara azal-is, yeɛni. Voilà, donc, llan des changements, soit imposés par l'économie de marché. Donc, même le régime alimentaire neɣ ibeddel parce que système akka amek ileḥḥu l'économie de marché, yeɛni ǧǧan, tbeddel, ibeddel, amek i neǧǧa tafellaḥt-nneɣ, nuɣal tafellaḥt n widak i d-xedmen, tafellaḥt n wiyaḍ, neǧǧa tafellaḥt-nneɣ. Voilà, voilà. Ad nuɣal mbeɛd lḥaǧa n tterbiya n lmal, donc, taɣaṭ tesɛa azal d ameqqran. Llant des races, c'est-à-dire locales, nezmer lɛebd ixdem fell-asent, aǧal sont rustiques, résistent i lklima, irkelli, nezmer nɛawed ad nseḥyu, isem-is, ttrebga. Mazal akka kra, yeɛni, imeḍqan dagi tmura n Leqbayel, mazal ttrebbin akka tiɣeṭṭen deg idurar. Ttmagaren-d uguren, ttmagaren-d uguren, donc, caki balak ar zdat, balak llant tedwilin tiyaḍnin, faf, ad twaliḍ, akken qqaren akkenni, matalan, acu n wuguren i d-tettmagar, isem-is, ayen yeɛnan tiɣeṭṭen. Llant tsita daɣen-ik, tisita, llan widak i yettrebbin tisita, ttrebbin ixerfiyen daɣen-ik. Ad nuɣal daɣen tizizwa, llan widak i ixeddmen, isem-is, tizizwa. Tamemt, tizizwa meɛruf tmurt n Leqbayel. Tizizwa, taggara-agi tuɣal akken qqaren akkenni, d tafellaḥt i yesɛan azal ameqqran, parce que le climat, akked le climat yellan deg nesɛa le climat, nesɛa ccjur, nesɛa akk leɣwabi, lakin kulli, yettsaɛad mliḥ i wakken ad negmu, amek s-qqaren, tafellaḥt-agi. Iba, xilla i s-qqaren, widak yesseftayen deg tfellaḥt-agi n tzizwa, aǧal, lḥaǧa i d-isekcamen, isem-is, i yesɛan, amek s-qqaren, lfayda, Tamemt tesɛa lfayda meqqren i ṣṣeḥḥa n umdan, neɣ même tura skecmen-tt même di la médecine, donc le produit tamemt, yeɛni lḥaǧa, asafar-agi tamemt, lḥaǧa igerrzen maḍi maḍi i ṣṣeḥḥa n umdan irkelli. Llan isufar nniḍen, même iwtal tura, ttwaliɣ daɣen llan wigad yettrebbin akka iwtal. Ila, donc, awtul daɣen-ik izad ɣef taggara-agi, llan widak yettrebbin, ttessin i wakken ad ssimɣuren, isem-is, tafellaḥt-agi. Ẓer belli llan widak yettḥewwisen même ad xelqen, isem-is, l'abattoir spécial, spécialement i iwtal-agi. Iwtal. Tin amek, tura, akken qqaren akkenni, d amarci. Ṣṣeḥ tura, c'est le marché. Ma yella lɛibad itetten akken awtul, yeɛni, uɣalen ḥemmlen ad ččen awtul, ad yuɣal ad yili ad d-yenker ya marché, ad yuɣal ad yili umarché. Yakk les produits agricoles. Ma yella le marché, ad yili, amek s-qqaren, ad yili lintaj. Aǧal ulac win izemren ad yexdem baṭel. Ḥaǧa iban. Parce que ɣer temɛict ɣlayet, ɣlay umɛic. Tura ma yella yiwen yexdem tafellaḥt, ma yella cwiṭ n commerce yexdem, l'économie, isem-is, d tadamsa, ilaq ma ad yexdem lḥaǧa-nni, ilaq ad yeffeɣ deg leḥsab-is. Ḥaǧa ibanen. Même tagi, même si, yeɛni, d ṣṣeḥ ayen akka d-theddreḍ, teqqareḍ bac akken ad nesgmu tadamsa irkelli, mais ar ufan daɣen mkul yiwen yellan deg uxxam-is ad yexdem tamezzart rrif-is, neɣ ad iṛebbi lḥaǧa d awtul, neɣ d ayaziḍ ad t-iṛebbi ar yiman-is. Donc dagi ad nelḥeq l'autosatisfaction, yeɛni lɛebd ad ilḥeq ad d-yessewjed ayen isufar i yezmer ad yečč deg uxxam-is, bla ma iruḥ ar ssuq akken ad t-id-yawi. Bac ad nuɣal ar daki, ilaq ad nefhem acuɣer neǧǧa annect-agi. Nehḍer-d fell-as. Akka, acuɣer neǧǧa? Acuɣer la nxeddem annect-agi, nuɣal neǧǧa-t? Donc, ma yella nefhem akk annect-agi, nefhem akk acu n ssebbat i ɣ-yeǧǧan neǧǧa tafellaḥt-nni, nuɣal ar ssuq, ass-nni kan nezmer, mbeɛd ad nexdem qlahil, ddula, neɣ akken i k-d-nniɣ, ddula akk, parce que aql-aɣ nehder f la sécurité alimentaire, nehder f l'amn lɣidai. Tura Lezzayer tettimporti-d, tettṣerrif idrimen d imeqqranen s la devise. Donc, akk ayen nezmer ad nexdem i wakken ad nessenqes la facture. Isufar akk nezmer ad nexdem i yiman-nneɣ deg uxxam-nneɣ, neɣ au niveau n taddart anda telliḍ. Akka qqaren-as l'agriculture vivrière. Tesɛa, ɣas ma ad xedmeɣ ur znuzeɣ ara, mais tella amek s-qqaren, une autoconsommation, une autosuffisance. Donc, ayen umi qqaren l'agriculture vivrière, tesɛa azal deg tdamsa. Ma yella tesɛa tura keččini, deg tmurt n Lezzayer irkelli llan waḥed 8 melyunen yemdanen ttɛacen deg idurar. Ma tella une partie, la moitié neɣ un tiers neɣ acu xeddmen isufar n temɛict-nsen, ttɛicen s unahni, waki annect-agi ad sneqsen la facture alimentaire. Donc, tadamsa, asnegmu n tfellaḥt n wedrar yeḥwaǧ, isem-is, axemmem gar imusnawen. Mass Bengana, nkemmel kan deg wawal-ik, yeɛni, semmeḥ-iyi gezmeɣ-ak-d awal, bac nkemmel kan deg wawal-agi-inek. Yeɛni, amek i nezmer, yeɛni, ad nsensibiliser les gens, yeɛni, lɛibad, i wakken ad uɣalen ad xeddmen tafellaḥt-agi, neɣ i wakken ad sgmun tadamsa, i wakken mkul yiwen ad yuɣal ad ixdem lḥaǧa deg uxxam-is, yeɛni, amek, acu n ttawil i nezmer ad nessexdem bac akken ad nselḥeq awal-agi, ku yal axxam ad yuɣal ad ixdem i yiman-is, yeɛni, wigad yellan ttɛicen deg udrar, bien sûr. Tura, annect-agi, ilaq ad tesbineḍ belli, amek s-qqaren, tura acu yellan d ugur. Ad d-nini acu yellan d ugur deg tfellaḥt-agi, neɣ aǧal le secteur de l'agriculture, llan les autres secteurs ttkunkiransin tafellaḥt. Tura les jeunes irkelli, ad tafeḍ anin deg le commerce, anin deg le commerce, anin deg lebni, akka irkelli, ad tafeḍ meskin, balak yesɛa kan lǧemɛa ad yesteɛfu. Amek ad iruḥ keččini ad yexdem, isem-is, tamazirt. Donc, yewɛer. D acu nezmer ad d-nini belli lukan yiwen yexdem leḥsab, tsemma c'est économique, lukan yexdem leḥsab, acu lfayda yezmer ad d-yejbed. Lukan yiwen ad yexdem akka tafellaḥt-nnes akka irkelli, ad d-yejbed, isem-is, amɛac-is deg tmazirt-nnes. Ad yexdem isufar akk, amɛac-is deg tmazirt-nnes, ad d-yaf lfayda d tameqqrant. Tadamsa s l'économie, ad d-yaf lfayda i ṣṣeḥḥa-nnes. Donc, amek ad d-nini akka tura, ccɣel, ad ɛawed ccɣel ad nuɣal isem-is, le modèle alimentaire aqdim. Ad nuɣal le modèle aqdim. Mais ilaq ad nẓer d acu les inconvénients, le modèle-agi yellan tura. Donc, lxedma, isem-is, de sensibiliser. Ilaq ad d-nesbeyyen d acu wuguren i d-yettak le nouveau, amek s-qqaren, modèle alimentaire n tura. Ajdid-agi n tura, tura. Acu lfayda yesɛa uqdim, mbeɛd amek ad nexdem i wakken ad nɛawed ad t-neḥyu. Tsemma mačči, isem-is, d tamsalt akken qqaren akkenni, isehlen neɣ technique, mais nezmer ma yella. Llant tdukla akka, yeɛni, xeddmen akka leqdic deg wannect-agi, yeɛni, bac akken ad tesbeggen le consommateur neɣ win itetten, yeɛni, llant tdukla. Xuṣṣent, xuṣṣent, xuṣṣent. Waki, tura zemreɣ ad d-iniɣ, isem-is, lḥaǧa n wid neḍɛef mliḥ, c'est que tafellaḥt ur s-nefki ara, c'est-à-dire, azal, kan teqqareḍ tidukliwin-agi, ccɣel ulac akka tidukliwin ibedden ɣef ccɣel-agi akken ilaq lḥal. Donc, Qlilit, qlilit widak. D akken nesɛa akk tmura n Leqbayel, nesɛa akk tidukliwin ixeddmen leqdic ɣef, akken qqaren, ɣef la culture kulli. Ahat nezmer akka ad nexdem tidukliwin, justement, akka ɣef tfellaḥt, ɣef la consommation i itett umdan. Xaṭer tura, Allah ibarek, tamurt n Leqbayel, ɣran akk medden, tura mačči am zik, tura ɣran medden, ffɣen, ssnen. Ad d-awin akken tamussni-nni, bac akken ad sfehmen wigad yettɣimin di taddart, bac akken ad transmettre le message-agi, yeɛni, ahat annect-agi ad igerrez mliḥ lukan yili s yar zdat. Ẓeḍ, a Muḥemmed, donc, la nature tella, le potentiel yella. Mbeɛd tura, acu les facteurs i sus nezmer ad nbedd? Nniɣ-ak idrimen weḥd-s, ddewla weḥd-s, ur tezmer ara. Akka. Donc, ilaq, isem-is, ayen teqqareḍ akka, isem-is, afud ad d-fken widak yessnen, widak yeɣran, imusnawen, widak yesɛa, amek s-qqaren, yesɛa azal. Surtout la sensibilisation. Ilaq ad tesbineḍ acu lfayda tesɛa tfellaḥt-nni, surtout ɣef ṣṣeḥḥa n umdan, yakk, amek s-qqaren, ɣef tdamsa, ɣef l'économie. Et mbeɛd, après, c'est un projet. Ilaq yakk les acteurs, ilaq ad msefhamen, mbeɛd, ils vont passer à l'action et bac ad t-id-concrétiser. Et annect-agi, donc, yeḥwaǧ, donc, la mobilisation de tout le monde, ilaq la mobilisation. Yeḥwaǧ tamussni, yeḥwaǧ tamussni, yeḥwaǧ daɣen les moyens, yeḥwaǧ les moyens, yeḥwaǧ l'encadrement. Donc, c'est possible. Taggara, akken bɣun llan wuguren, mais nezmer ad naweḍ, mais mačči nezmer ad naweḍ. Ilaq ad nuɣal ɣer wannect-agi. Aǧal, tura l'économie n tmurt, tadamsa n tmurt, ur neẓri ara acu d-yasen azekka. Donc, déjà, tina qqaren par rapport au pétrole, c'est pas, akken qqaren akken, c'est pas une richesse, amek qqaren, durable. Mačči d ayen yeqqimen, voilà, i lebda. Ce sont des ressources non renouvelables, zeɛma lḥal d aseggas anda ad teḥbes akka kulli. Mbeɛd tafellaḥt, nettat i d ssas, nettat i d la base. Tura ma xas balak meqqer akka ar deffir kulli, mi ẓriɣ belli ilaq ad nuɣal. Mais acu kan ma nuɣal, ad nuɣal s ula ufan ad nuɣal cwiṭ organisé, mačči mkul yiwen weḥd-s. Ilaq tout, amek s-qqaren, faut structurer une politique, sus nɛawed ad neḥyu tafellaḥt-agi deg udrar, i wakken ad tili, ad tesɛu lfayda, ur tettḍurru ara akken tawennaḍt, yernu ad nessenfeɛ mliḥ. Ahat iɣeblan daɣen i d-tettmagar akk tfellaḥt, axaṭer aṭas n tneɣlafin i ikecmen akk deg-s, tella tneɣlaft n lkumers, tella tneɣlaft n twennaḍt, tneɣlaft daɣen n tfellaḥt. Yewɛer i wakken ad torganiziḍ deg-s, pour faire les journées de vulgarisation, pour le consommateur et kulci-agi. Tura, nekkni, isem-is, ma d-nenni isem-is, ad nessegmu tafellaḥt n wedrar, akken yella lḥal, donc, ilaq ad nḥader tawennaḍt, taki ad nḥader tawennaḍt, aǧal, ilaq ara ad nessegmu, ad nessexṣer, akka. Ayen yeɛnan taneɣlaft n lkumers, taneɣlaft n lkumers tma tserreḥ i ubrid i wakken isufar i d-tessufeɣ tfellaḥt n wedrar ad ttwazenzen. Ad ttwazenzen. Zeɛma daɣen ad tẓeyyer f isufar i d-ttasen, ad tesseḥbiber ɣef ṣṣeḥḥa n umdan. Ɣef ṣṣeḥḥa n umdan, ad texdem akken ad tcudd cwiya ɣef isufar i d-yettasen, c'est l'importation, tikwal keččmen kan les produits, ad tafeḍ sur le marché, balak sont pas bien contrôlés. Et waki d aɣilif. Keččini tzemreḍ ad txedmeḍ yiwen isufar daki, mi d-keččmen, kecmen-d isufar, widak yellan daki ifen widak-nni, widak-nni nzen, keččini isufar-nnek ur txeddmeḍ ara, ad teǧǧeḍ. Donc, annect-agi, tma ad yekcem le facteur commercial, ad yekcem le facteur politique, isem-is l'économie de marché, isem-is deg lemmas. Amek d-nniɣ, cwiṭ, c'est une problématique complexe. Walakin ur nesɛi ara lextyar. Donc, ilaq ad nuɣal i wakken ad nessefti tafellaḥt-agi, i wakken ad nessufeɣ isufar-agi, i wakken ad nessenfeɛ, ad tessenfeɛ, amek s-qqaren, lɛamma seg tfellaḥt-agi, seg tfellaḥt-agi. Akken qqaren yat zik, ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid, yeɛni. Ilaq ad nuɣal ar wakal i wakken, Qqaren daɣen-ik, ad nnadi ama ur nufi, ad nuɣal ama d irden akufi. Asmi ur nettaf ara, Asma balak ad nruḥ ar ssuq ur nettaf ara, snikat, ur s-neqqar ara maɛlic, ass-agi ur tetteɣ ara, neɣ maɛlic. Ad tazzleḍ, ad tnadiḍ. Ilaq ad teččeḍ, xaṭer lmakla d lḥaǧa swayes yettidir umdan, mačči d lḥaǧa. Mbeɛd dinna ad d-tuɣaleḍ ar tmazirt-nnek ad txedmeḍ, ad tḥewṣeḍ ɣef zzerriɛa-nni n lleft tjemɛeḍ akken acḥal aya, i wakken ad tɛawdeḍ asmi-s ad tzerɛeḍ, tḥewṣeḍ asmi-s ɣef tɣeddiwt, ad txedmeḍ aqwir i wakken akka, donc, atayen, tsemma, ilaq ad naf amek i wakken nɛawed ad nessegmu tafellaḥt-agi, i wakken ad tɛum lfayda, ncallah, ar zdat. Ahat ad k-d-fkeɣ awal uqbel taggara n tedwilt, i wakken ad d-greḍ tiɣri akk i wigad aɣ-d-ittmuqulen, akken ad ɛawden, akken qqaren, ad seftin deg wakal, ad xedmen akal. Tura nekkni nessaram i wakken, ncallah, tafellaḥt-agi n wedrar ad teḥyu-d. Tura, asmi-s, lukan ad tmeyyzeḍ cwiya, ad tafeḍ belli tesɛa nnfeɛ d ameqqran. Ama ahat lɣaci ur tt-xeddmen ara, llan iɛekkiren i ten-yeǧǧan ur tt-xeddmen ara, balak nniɣ-d ur sɛan ara lweqt, la plupart. Yeɛni nesɛa daɣen yiwen uɣilif d ameqqran deg idurar, llan tura amek s-qqaren, les animaux sauvages-agi, neɣ d aruy, nehḍer-d di tazwara fell-asen. Ukad-agi. Mais llan wayen, par exemple, nezmer ad nexdem, xas ma deg udrar, am uzemmur, fkeɣ-d sgelli, neɣ-d 10 tzemrin, win iqewmen fell-asent akken ilaq lḥal, yebda ur d-yettarra ara zzit. Yezmer lḥal ma ad yezzenz neɣ ad, tagi d tiɣri ad d-nger akk ad iseddeq. Ad nebdu seg uzemmur, ad nuɣal ar wayen nniḍen, tineqlin daɣen-nni, parce que tella deg laṣel. Tazemmurt ad neqqel-itt, leḥḥunt akkenni, syin ad tt-id-nseḥyu, nezmer ad nuɣal ar wayen nniḍen, nezmer ad nuɣal ar tmazirt-nni, ar ibawen, ar jilbant, ar lleft, ar ticcert, ticcert teswa 120000, alors que nezmer ad tt-id-nexdem din kan, asmi-s, deg tmazirt, atan amek, annect-agi yeḥwaǧ, neɣ-d, yakk widak icudden ar temsalt-agi n buččan, bučči, ad xedmen i wakken ad ɛawden ad d-ḥyun akk tafellaḥt-agi. Mass Ben Gana, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad k-cekkreɣ aṭas, aṭas mi teqbel leɛraḍa-nneɣ i wass-agi. Tusa-d nehḍer-d akk lɛibad n Leqbayel, akk wigi yettɛicin deg udrar. D acu lfayda i d-tefka, i tettmuddu tfellaḥt n udrar akk, d acu isufar i nezmer ad ten-nsegmu akka ɣer zdat. Tanemmirt-ik a Mass Ben Gana tikkelt nniḍen, mi teqbel leɛraḍa-nneɣ. Kunwi, kunemti d-iqqimen yid-neɣ, tanemmirt-nwen mi tebɛem ahil-agi-nneɣ d-nefka ass-agi. Ad nefk ttiɛad i tedwilt nniḍen ma yeḥya Rebbi, ncallah. Tanemmirt.